i Barc Pen-y-bont ar gyfer trydydd rownd Cwpan Cymru. Llanelli yn erbyn Pen-y-bont sydd gyda ni ar eich cyfer chi heno yma, ac mae gan y tîm cartref a Rhys Griffiths atgofion melys iawn o'r gystadleuaeth sbesial hon. Bowen. Moses, Bowen eto. Chwarae pert gan Llanelli. Griffiths! Dyna sut mae Sgorio. Mae hwn yn gyfnod da arall I Llanelli mewn â hi eto, ac mae mewn i'r hwy gan Moses. Bangor dim, Llanelli 2. Mewn i'r cwrchfech, mae'n I dda, Thomas yn mynd amdani hi. Allan â hi neu di ddim, allan Moses yn mynd amdani hi. Griffiths! Ydy di croesi'r llinell a di mai! A dybed, a'i dyna'r gol sy'n sicrhau y cwpan I Llanelli. A mae yna siawns am bedwaredd fan hyn, ac mae gornel o'r hwyd! Chris Venables! Stewart Jones yn codi'r clws. Llanelli ydi enillwyr Cwpan Cymru 2010, 2011. Ac mae'r gŵr oedd yn sylwebu gyda Nick Parry ar y diwrnod arbennig honno Malcolm Allen yn ymuno ni heno. Malcolm, ni yn y gwynt ar glaw fan hyn yn Llanelli. Ti'n gwybod, ti'n gwybod fi deimlo fel Mary Poppins, umbrella, glaw, ond na. Paid hedfan bant, oes? Na I ddim. Ond ti'n gwybod, mae'n gadw bob dim, dydi. Potensial o sioc, oes wrth gwrs, tywydd fel hyn, llithrig allan na. Gawn I weld. Chos Malcolm, ar bapur, Pen-y-bont fydd y ffefrynnau hyn o nhw sy'n ware yn uwch gyngrair Cymru. Ond ni'n mynd I gael cipolwg ar y tabl yng nghengrair y de, achos Malcolm, mae Llanelli yn cael tipyn o dymor. Dim ond un gêm maen nhw wedi colli ym mhob gystadleuaeth trwy gydol y tymor. Byd nhw llawn hyder cyn heno? Un cwestiwn amdano fo. A hefyd, mae gyda nhw'r momentum na dwi'n bod tro'n sy'n mor bwysig cael dod I fewn I gema cwpan. Gyda nhw'n mynd I golli. Dyna pam dwi'n edrych ymlaen gymaint oherwydd yr adloniant a llinell fesur geith nhw, o ydyn nhw igon da sy'n nhw'n curo y gyngrair y de I ddod I fyny'r i'w gyngrair. Oherwydd Pen-y-bont, dim yn ei gora, mond ennill wrth dwytha, 1 mewn 5, colli'r bedair arall, ond dyn nhw ddim gwaith allan oedden nhw'n i'w gyngrair, oedden nhw tymor dwytha, felly edrych ymlaen. Ti'n credu welon ni sioc hyn o Malcolm? Cupset fach? Na, y bwlch di'r gwahaniaeth. Fydd hi'n gem dda, mynd â gols, ond dwi yn just meddwl, Pen-y-bont, Rhys Griffiths, Chris Venables, maen nhw'n cymryd y gystadleuaeth yma o ddifri. Mae Rhys Griffiths a rheolwr Llanelli, Lee John, yn nabod I gilydd yn dda iawn, a dyma be oedd gan rheolwr Llanelli I weid o'r Dylan Ebenezer yn gynharach. Lee, Friday night, under the lights, Welsh Cup as well. You've got a former Llanelli legend coming back as Pen-y-bont manager, if I can say. Should be a fun night here. Yeah, we're looking forward to it. It's a huge challenge for us as a group. Obviously, currently doing really well in the league table, but it's a huge challenge to come up against a top Welsh Prem team who've done really well over the last couple of seasons. You had a taste of it last season, unlucky against Connors Key as well. Do you know, how much have you learned from that? Well, I thought that was a great game from our point of view. You know, we didn't see much of the ball on the night, but we took them to the last 20 minutes. Obviously missed that penalty, but I think the boys can take a lot of confidence from that, definitely. And hopefully we can experience something similar tonight, but go one step further. Can we mention Rhys Griffiths coming back to Stevenheath? That you've played with him, played against him, managed against him, managed with him as well. How well do you know him? Yeah, I know Rhys really well. Obviously started our career. We played with each other in Haverfordwest and then at Port Talbot. And as you rightly just said, probably our first management game was together at Port Talbot, where we shared the dual role. Rhys was playing and I was on the side. But yeah, played, I think one of our first games as well when he went to Pen-y-bont in 2016 was gyda'r against Pen-y-bont. So yeah, I've come up against Griff many times on and off the pitch and in opposite dugouts. Which did you prefer, playing with him or against him? I'll say play with him. He scored too many goals, not two, you know. Brilliant. Thanks for your time, Lee. Good luck tonight. Thank you. Brilliant. Lee John yn barod amdani felly. Malcolm, ni wedi sôn am y tymor arbennig mae Llanelli'n cael ar hyn o bryd. Un chwaraewr sydd wedi bod yn allweddol I hynny yw'r ymysodwr Ethan Can. Nath e ymuno dros yr haf. Mae fe wedi sgorio 9 gol ym mhob cystadleuaeth hyd yn hyn. Bydd angen perfformiad mawr wrtho fe heno. Wel, mae'n mynd I fod yn brawf mawr iddo fo hefyd, oherwydd gyda fo Iorwerth Jeffries a Little, 3 amddiffynwyr canol, cryf, corfforol. Mae o'n mynd i'r rhedag, mae o'n gyflym, mae'r rhedag y Llanelli, mynd i'r rhedag trwy nos, ond mae'n adio golia, a pwynt datblygiad mawr iddo fo ydi, mae wedi bod chwarae yn ebyn dynion am 2 mlynedd yn ffynon taf cyn dod yma. Un ar 20 oed, dwi'n edrych ymlaen I weld o heno.
Mae rai fwyd, o'n i'n siarad gyda Mark Jones, reolwr Cymru cyn y gêm, a nath ei weid, mae fe'n credu taw Ethan Can fydd y Chris Venables nesa. Dim pwysau hyn arno fe hyn o'r Falcon. Sgidio mawr i lenwi cofia, ond ysgynno fo'r awch a'r awydd, a'r anger na sy'n gyda Chris Venables yn 38 oed y sgorio'r goliau mae o, mae gyda fo siawns. Chos mae hyn o hefyd yn lwyfan i Ethan Can, neu gyfer Malcolm? O, un cwestiwn. Mae'n ffenestr iddo fo hefyd. Ond, ti wad, os am gwell ysbrydoliaeth i neb o brofi pwynt, a am noson i wneud hynny iddo fo. Yn gwmws. Wel, mae Pen-y-bont wedi mwynhau tipyn o lwyddiant yn Cwpan Cymru dros y ddwy tymor diwetha yma. Dyma be oedd gan Rhys Griffiths i weithio Dylan. Rhys Heath, you know it well. Nice to be back. Yeah, eventually got here. But yeah, it's always great to be back here. I love the place and I loved it when I was a player, but I can't separate that time with now and obviously here to win the game, simple. Kick-off's approaching, but I'm going to list your achievements here. 7 golden boots in a row. That's not bad. 180 goals, 181 games. You won every tournament going in Welsh football at the time. What was so special about that time here with Llanelli? Well, I think it was a perfect timing for me personally, sort of coming to an age where I was starting to really understand my game. But we had a great set of boys here. The core of the team, still good friends to this day. Still people I call on when I need them. And hopefully vice versa. And yeah, it just came together. To be honest with you, we probably should have won more than we did. Back to present day, how important was getting that win last week at Carnarvon after a rough few weeks? Yeah, it was important. And any result, I would have taken any result, to be honest with you. But also it was important that we showed some resilience. And at 2-1 up, they were the better team for a period. And we were backs against the wall. And we came through it. Venner's popped up with another tap in. And we pushed ahead again. So that was really important for us, yeah. And finally, should be fun tonight. Welsh Cup under the lights as well. They're flying high in the Cymru South. What about tonight? Yeah, they're going to be buzzing for it, aren't they? You know, it's they are in a rich vein of form. They've got good players, obviously a good manager, and I'm expecting a really tough game. And I'd imagine it'll go to the wire, and hopefully we fall the right side of that result. Well, we're glad to see you made it through the traffic anyway. Thanks, Rhys. No problem. Thank you. Brilliant. Ie, Rhys Griffiths yn wynebu'r clwb lle nath e dreulio ran fwyaf o'i yrfa. Malcolm, ti'n credu taw Cwpan Cymru yw cyfle gorau Pen-y-bont i gyrraedd Ewrop tymor yma? Wel, mae'n gyflawn, wrth gwrs, oherwydd, ond dwi dal yn dweud, mae Pen-y-bont i gwn da i gystadlu am yr ail safle dal i fod. Dwi'n gwybod mae ceic hwnna miwch i penna nhw yn hawdd ar y funud yn y safle yna, ond ddim o'r bell a hynny fo'r gema sy'n fynd. Mae nhw wedi cael eu cyfnod lle nath o golli pedair nôl. Mae wedi troi y gornel ar ôl buddigoliaeth yn Gaernarfon sy'n dwytha dim lle hawdd i fynd oherwydd ffordd mae Caernarfon wedi bod chwarae, ac wnaeth nhw adeiladu ar hynny heno fan hyn. Felly, mae yna mwy na un ffordd i Pen-y-bont. Ydyn nhw wedi datblygu o blwyddyn dwytha ar ôl cael arian o Ewrop dim eto yn y marn ni, ond mi wneith nhw. Ond sbia, just Venables eto, just sgorio'r goliau yma fan hyn, bob math o goliau, fel da ni wedi weld o'n hyn, 38 oed cofia. A mae'n rhedeg fel hyn, mae'n llawn egni, ond fedrech ddim prynu profiad meddyn nhw. Ac dyna beth sgynno fo, llawn profiad ydy ac yn sgorio. Mae'n mor hyderus, mae'n gyda ni gredd bach naturiol o sgorio'r goliau yma, ac mae'n eisiau mwy, dyna dwi'n licio amdano fo, mwy drwy amser, gret. Wel, ni yn gallu clywed cefnogwyr Pen-y-bont yn canu yn y gornel fel hyn. Ond Malcolm, ti wedi sôn am Chris Venables, ers iddo fe ymuno a tîm Rhys Griffiths. Fe sydd wedi gwneud y gwahaniaeth un o dy fe? Wel ia, os ti'n edrych ar pwy nath adal, ti'n gwybod Nathan Wood, Kai Whitmore, nath Cullen adal, wedyn na Sam Snaith adal, a mond Venables really sydd wedi cymryd i gymryd y cyfrifoldeb na. Ond o Rhys Griffiths, maen nhw'n ffrindiau mawr ers blynyddoedd, felly mae o'n gwybod, mae o'n ffynnu ar gyfrifoldeb. Ac yn dal i wneud o ar y lefel yma, ac ti'n sgorio'r Ewrop tymor hyn hefyd, ti'n meddwl, come on, ia, pa bryd mae'n mynd i stopio. Os dwi'n wedi cario ymlaen fel hyn, 4 gol Michael Wilde o flaen, mae hynny'n mynd i fod yn hawdd iddo fo basio. Os di Rhys Griffiths yn mynd i chwarae fo'n 2 dymor arall, fydd o basio Rhys Griffiths. Sgorio goliau. Beth am yr ymodau, Malcolm? Fi'n credu bod y glawd i stopo tyma bach, ond mae'r ca yma, mae fe mynd i fod yn llithrig heno. Mae'n mynd i fod yn llithrig, ond ti'n be, mae'n berffaith. Mae'n berffaith y gêm i gêm Cwpan. Ac dyna sy'n mor neis am ramant Cwpan Cymru. Mae yna bob tro sioc. Fydd i fod yn dwi'n meddwl, ond allan ni llethu brofi fi yn anghywir. A mae hwn wastad, Malcolm, un o'r ceia safonol iawn. A hefyd,
gymaint o hanes yn y lle yma hefyd. Nes i rhedeg ar draws y cae mewn waith ar diwedd gêm i fynd o flaen y camera. A nath y dyn yn neud y cae, nath o'n rhedeg ar o fi. Yn trio cael fi off, so gyda fi atgofio neud da o'n hefyd. Ond, hei, am amser da ni gael fan hyn, illa fydd hi'n noson fel eto yno. Malcolm, diolch yn fawr am y tro na i adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu i ymuno a Dylan Ebenezer. And your usual reminder, the English language commentary is available for this one. We've got Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you over there. Ac yn y Gymraeg, i'ch tîm sylwebu chi hyn yma yw Malcolm Allen a Dylan Ebenezer. Diolch Sioned, ac os fydd yr ornest yma, hanner mor cyffroes a Malcolm yn erbyn y tirmon rhai blynyddoedd yn ôl. Ni'n mynd i gael tipyn yn noson fan hyn ar barc Steban Heath. Croeso ato ni, a chroeso ddau dîm. A'r amser i'n berffaith rhan y tywydd, mae'r glaw wedi cilio. Am ba hyd, pwy a oer? A newn ni gymryd yr ysbaid yn y glaw. Llanelli ar y brig yng Nghyngred y De. Yn hedfan hefyd yn yr wythnosau diwethaf yma, y goliau yn hedfan i mewn. Ac mae'n gyfnod y cofio, Sul y cofio i ddod, diwrnod y cadwaediad y fori, cofiwch. A newn ni dyweli fan hyn. They shall not grow old as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. Will remember them. Steban Heath fan hyn ar ben wythnos y cofio. Cofiwch hefyd, cyfle i weld rhaglen oedd ar S4C cwpl o flynyddoedd yn ôl, Owain Tudur-Jones a'n faes y gad yn ôl fe'n hanes i un o'r teulu Mona a Sul y cofio am 9 o'r gloch. A dyma ni ar barc Steban Heath. A dyma'r tîmau i chi. O ran newidiadau, cwpl o newidiadau o ran Llanelli, Louis Gerrard, Jamie Baker i mewn. Gwyliwch am y rhai yn yr ymosod. Can yn berig bywyd, fel wedi sôn yn barod. Sam Johnson yno hefyd. Digon o goliau yn y tîm yma. I newid o ran Pen-y-bont. Josh Iorwerth yn ôl. Dwi'n mynd i chwarae cael cerdyn coch yn y fynd. Y seintiau newydd. A nhw'n ennill yng Nghaernarfon penwythnos diwethaf. O'r diwedd, efallai Malcolm. Ia, go iawn. Y tîm fel un, y system i Llanelli, bydd Parry a John, nhw fydd yn trio lledu'r chwarae i just bod mwy bygythiol na amddiffynol i ddeud y Peli Johnson y can sy'n llawn goliau. Mae nhw ar yr un Donfed yn feddylfryd ar y funud yn ffeindio i gilydd yn y cwrs Cosby. 4 yn y cefn, dwi'n gweld hyn yn digwydd, dwi'n gweld Kirchhoff yn dod yn ôl fel 4 yn y cefn, wedyn 3 gan ôl cae a tîm yn y llinell fain. Ydyn pwysig i fi ydy Venables, sy'n gadw fod i stel gyda nhw hanner siawns Llanelli. Bryn Malcolm Jones, y gŵr yn y canol heno, mae wedi bod yn benwthnos, dim ond o Swen yr yw i, mae wedi bod yn wythnos lif fan hyn yn Ne Cymru a heno hefyd, a dyma fe Chris Venables yn erbyn 1 o'i gyn-glybiau, ond o dde a Rhys Griffiths yn ser fan hyn yng nghyfnod disglau'r Llanelli. A bant yn ni, bach yn hwyrach nag o'n i'n disgwyl.
problemau o ran y tywydd a'r traffig yn enwedig ar y draffordd i dal llawer o chwaraewyr Pen-y-bont yn teithio yma o ardal Caerdydd. Ond ni ma, a mae dan ni gêm, a mae Sam Johnson yn barod amdani. Llanelli'n barod amdani, na'r cwestiwn, Malcolm. Yn ei os ymwneud yn dechrau'r gêm, de. Ond, jyst edrych cyfr cael i ar glawd o'n i wedi gael, ond i fi mae'n berffaith. Just sbio. Edrych fan hyn. Ar y golwr, mae o yn mynd i gicio mor bellaf. Mae'n medru, dwi'n meddwl, i ddechrau. Yn uchel, ac yn obeithiol, ac yn achosi problemau yn y funud gyntaf. Ac o un pen y cae i'r llall yr ewni. Pen-y-bont yn ceisio setlo yn syth o Venables. Yn herio'n syth. Cipio'r meddiant yn efo'n Cronin. Ar y brig yn hyn ar y de. Ond a fydd na waniaeth rhwng y tîm o uwch gyngrair Cymru a nhw sy'n bygwth yn syth. Pwysau cynnar. Fan hyn gan Pen-y-bont ar ergyd gan Harling. Dechrau bywiog. Yna ni fod y bel yma i ddechrau. Unwaith, dyma jyst cicio rwla a croesi rwla. Mae'n bel syth i fewn i llwybr wedyn. Neb yn rhedag i fewn ar y bel yna. Jyst yn sefyll yn stond. Y bas bach, y clip bach gan Kirchhoff. Yn amlwg iawn yn y fuddugoliaeth yna yng Nghaernarfon penwythnos diwetha. Gabriel Kirchhoff. Dwi'n siŵr os yw'r bêl na lle dylai i fod gan Henry Jones. Yn gosod ar gic gornel. Wel, ar dalcen Iorwerth. Ie, ar Iorwerth nôl yn y tîm, de. Oedd o ddim yn chwarae wsos dwytha. Oedd bog yna. Ond edrych, ia, Henry Jones yn gwybod yr union beth yn gwneud. Ti'n gael y bel yn agosach. Mae'r bel yn un da. Mae Iorwerth efo peniad rhydd hefyd. Mae'n peniad rhydd. Os am llawer o bwyr ar y croesiad, felly mae'n gwneud trio ffeindio hynny, yndi. Ond mae'n mor agos i'r gol. Dwi'n isio penio i gymaint o hynna. Just cyfeirio a just i'w anwesu. Cochlin, gol geidwad i'r cochion. Gêm arall enno, falle bod yn tanlinelli uwch gyngor Cymru yn erbyn cyngor y gogledd i chi. Mae'n ddwy ddim i geig hwnna yn barod. Franklin di cael un arall, Callum Morris di sgorio hefyd. Dyn nhw'n di gwastraffu amser. Na, ac os ti'n teimlo bod Rhys Griffiths dod yn ôl i Llanelli i gartra fan hyn lle gath o 180 o goliau mewn 181 o gema. A beth am Neil Gibson efo prestatud. Mae o'n chwarae'n ebyn i genglob. Nath o gallwyddiant yn Cwpan Cymru wrth gwrs efo nhw hefyd. Ie, gymaint o straeon o gwmpas y cwpan yma. Pen-y-bont eto. Dyma'r patrwm yn ymwneud agoriadol, Ryan Reynolds. Kirchhoff eto, ond mae hwn yn gallu creu am groesiad unwaith eto. Kirchhoff, edrych mor beryglus, Malcolm. Mae yn, ac i fyny rwan, de, oherwydd tro gyntaf i weld o. Mae wedi cael 2 waith, mae wedi pasio'r bel unwaith a croesi'r bel fo droi de. Dyna, mae'n ddrwg, dyna fi'n ganmol Kirchhoff. Mae fe'n gallu creu hefyd. Ond eto, Pen-y-bont ti setlo yn sydyn, chwilio fi'n lawr yr esgyll, cael y bel i fewn. A di cymryd un cic gornel o'r ochr arall. Fel pa lwcydd Henry Jones. A hon, wel, mae fe mor beryglus ac oedd honna bron glanio eto i Iorwerth. 2 gyfle cynnar i'r amddiffynwr mawr. Nath o'n darllen hon, dwi'n meddwl oherwydd mae o ar i lawr. Edrycha, mae'n rhedeg i fewn arni, mae'n mynd i fewn rhy gynnar, felly doedd ddim di amseru rediad. Mae hwnna wrth y cae am arfer hefyd, maen nhw wedi mynd efo y gwasanaeth o safon gyda Henry Jones, postyn cynta, just cael unrhyw fath o flic ar hwnna fo peniad bach, a wedyn Iorwerth yn sefyll yna, felly mae'n neud hi'n anoddach oherwydd pan mae'n neidio, a methu cadw lawr. Mae'n llawer o hyn, hyd yn hyn, Llanelli yn hanner Pen-y-bont o'r cae. Mae'n yna gam sefyll, yn yr afi'r cyfan. Mae'n wedi mynd, digon yn digwydd, a Rhys Griffiths
ar barc Steben Heath yn nath e ddisgleirio i ddweud y lleia 7 esgydair yn olynol fan hyn am record. Chris Venables mae hefyd am gyfnod dros 100 o gemau. 19 gol oedd Chris Venables yn chwaraewr gwahanol falle. Oedd o mwy yn ganol cae, weithio ar yr asgell. Ond dim fel mae o dyddiau yma. Mae o rhyw... pan mae'n mynd yn hyn, a wedi cael profiad o sgorio mwy a mwy o goliau, mae wedi cael y blas. Mae'n wedi cael y blas. Ac yn ymarfer yn galad fel mae o'n neud a cadwyn yn ffit. Mae wedi ail-ddysgu, rhediadau amseru, bob dim yn leid, gwybod lle i fynd. Da dim yn ffliwc efo'r goliau mewn sgorio. Allech chi ddadlef, mae fe un o'r blaenwyr gorau yn hanes y gyngor yma. A'r chwaraewyr canol cae gorau yn hanes y gyngor yma. Rhys Griffiths sôn yn y ddiweddar. Ys i ofyn unrhyw beth i synnu chi ar ôl yr oeddo fe. Do, bod e'n dal i ddysgu, bod e'n dal i wrando. Pan o'n i oedran o'n i'm yn gwrando ar neb yn oedd Rhys Griffiths. Deud lot, dydy, am Chris Venables. A maent mae am gario ymlaen. Rafael ar sodliad bach. Yn gweud, Pen-y-bont yn edrych yn grif ar hyn o bryd, o man ar bygythiad ymosodol gan Llanelli. Felly welwn ni hynny gyda Can. Hwyl bach gan Ethan Can. Gan yna. Dwi'n gweld cipolig bach o Llanelli. Ceisio ymosod. O'n i wedi gweld Rhys Griffiths, dyn ni weld. Lee John hefyd. Rheolwr y mis Hydref gyda llaw. Matthew Rhys na, un am cyfarwydd yn y gyngor. Dylan Blaen oedd ddiolchor e hefyd. Tîm hyfforddi, Llanelli. Mae'n brofiad aruthrol rhwng rheini, a Lee John yn cyrraedd ma o Goetre United hefyd. Lot o chwaraewyr di dilyn o Goetre United hefyd. Oes, mae'n dangos sy'n mae Lee yn neud herwydd tymor dwytha. Gorffan yn ail, dipyn o bwyntiau tôl i Barry. Y Barry, 16 dwi'n meddwl, ond dal i fod. Mae gen nhw dyn hyfforddi proffesiynol. Unwaith ti'n cael hynna, y staff, wedyn ti'n gwybod, mater amser ydi cael dy chwaraewyr i brynu mewn i dysyniadau. Reynolds i Pen-y-bont, Henry Jones. Sydd ar ei hôl hi. Wel, o'ch chi'n gweld hwnna'n dod o bell i fod yn deg. Oedd Jamie Baker ddim yn stopio fan yna. Wel, mae wedi deud yn barod o'n am Vinnie Jones oedd ei chwaraewyr gorau fo. A sbio dacol yna. Wow! So Vinnie Jones, mae wrth i fodd. Yn y hen dyddiau iawn, tacl llawn di o'na. Lle ti'n gwybod ti'n mynd ar bel ar dyn. Gwaith da. Gan Pen-y-bont, Rafael. Nawr Little. Rafael eto. Yw e'n fedro. Cion Rafael. Di gweld Kirkhoff eto. Kirkhoff oedd e tro ma, gyda llaw dim Henry Jones. Gen i moment sy'n weithio ni wedi gwneud cael cymeriad yn ein ond. Edrycha. Dipyn o dor, di troi fyny am y gêm yma. 33 o fi roed lawr y lôn yr M4. Rhwng ei gilydd. Mae'n ôl gyda Scott Hochlin yn y gol. Mae wedi sgorio tymor yma. Gol Cwpan Llanelli. Lle wedi wylio. Pob cyffyrddiad. Johnson yn herio'r amddiffyn. Diddorol gan Josh Orwell. Beth am hwnna, Malcolm? Wel, mae'r cefnogwyr cartref yn mynd i fod ar cefn y dyfarnwr Bryn Markham Jones a mae'n pasio bel yn ôl a mae'n jyst edrych sydd i fewn fod ti'n cael neud yn gwrs. Mae'n teimlo fel trosedd. Sa fi'n meddwl un ffordd y fanna iawn. Sa fi'n gweld o dod yn gynnar, sa fi di jyst twyllio fo, ti'n pwysio fi ac ai o gwmpas o. Ti'n meddwl po fi ddim yn gwybod beth mae am wneud. Fe Dylan Johnson wybod beth am wneud y fanna. Fydd o'n gwybod tro nesaf. Befan ar gic rydd. Bron di chwarae 10 munud. Ach, poethi yma. Dwi ddim yn sôn am y tywydd. Befan. I'r cochion. Ond y gleision sy'n ceithio gwrth ymosod. Mae'n y gyfle hefyd. Rafael, Miles Davis yn cyrraedd. Henry Jones, un ochr.
Davies. Y crysau glas yn cyrraedd. Collion yn neud yn dda yn amddiffynol. Mae'n tro nhw yw i geisio gwrthymosod. Mae yna gyflymder na. Sy'n mynd am hynny, Johnson nawr. I Llanelli, Sam Johnson yn cyrraedd yn y haf. Fan fe, misg y goliau. O, nath yn dda i gadw di mewn. Tackle gadarn arall. Neb yn tynnu nôl fan hyn. Lewis Harling yng nghanol y cae. Little i Pen-y-bont. Harling mor gyson i'r tîm yma. Sa'ch ddim yn disgwyl dynnu nôl. Ti'n edrych ar chwaraewyr Pen-y-bont, chwaraewyr sydd wedi chwarae fel rheol yn yr uwch gyngred yng Nghymru neu ar lefel uwch. Lle dyna di'r bwlch rhwng chwaraewyr Llanelli. Mae'n fyny iddyn nhw heno i brofi pwynt brwygol da. Mae yna rhain wedi chwarae yn uwch gyngred Cymru, ond dim yn gyson. Lle brofi pwynt heno. Dwi'n gweld hynny, rhy amal. Pas esgeilus gan Mael Davies. Griffiths yn sôn cyn y gêm y rhyddhad o ennill yng Nghanarfon penwythnos diwetha. 4 gol i 2, hat-trick i Venables, di colli 4 yn olynol cyn hynny gan gynnwys gartre yn ebyn Aberystwyth. Dim byd yn ebyn Aberystwyth, ond un o'r canlyniadau annisgwyl ar y pryd. Ydy sioc, doedd. Sa'ch ddim yn disgwyl i. Yn o'r gwaelod ar y pryd, Aberystwyth. Felly gartre hefyd. Felly, un peth heno, os di Pen-y-bont ddim am droi fyny, fel nath nhw'n y gêm Aberystwyth, dim diffyg parc i Aberystwyth. Os di Llanelli mynd i ennill y hawl yn y tywydd a'r cyflwr y cae, di wneud bob math o esgusodion. Os di Llanelli eisiau fwy na Pen-y-bont, mi wneith nhw ennill. Llanelli yn ennill. Yn erbyn Llanelltid fawr o 4 i ddim yn yr rownd diwetha. 2 i ddim i Pen-y-bont yn erbyn Cwmbran Celtaidd. Felly'r ddau dîm drwodd yn gyfforddus. Just y problem gyda fi, diolch yn eistedd yn gyfforddus, ydy yr ansawdd sydd gan chwaraewyr Pen-y-bont i droi pethau mewn eiliad. Dyna di'r gwahaniaeth, ond wedyn ti isio neud o ddigwydd, ydych chi'n disgwyl o ddigwydd. Ac os di Llanelli fynd i fod yn ei gwyneb nhw fel maen nhw wedi, yn 12 munud cyntaf yma. Ar y brig, yng Nghynghrair y De, cochion Llanelli gorffen yn ail tymor diwetha fel oedd Malcolm yn sôn. Maen nhw'n cyfartal ar ôl pwyntiau gyda Llansawel. Na fe gollion o gêm gyntaf tymor yn erbyn Llansawel. Ers hynny, un maen nhw wedi colli yn y gyngred i fod yn 10. A ni John wedi cael rheolwr y mis, ac am fus oedd iddyn nhw. Hefyd, y mis Hydref. Maen nhw'n dod mewn i'r gêm yna, di ennill i 4 gêm diwetha. Sgorio 19 ac ildio 1. Dwi'n ddim yn wael, Malcolm. Na, dydw ddim. Ti'n gwybod be arall, beth sa'ch ti wedi dweud, os na ti wedi dweud o'n barod. Di Pen-y-bont erioed i gyro. Llanelli, na di? Dwi'n wedi chwarae gymaint yn un. Na, dwi'n dweud, ond dyn nhw heb i gyro. Na. Chwarae dwywaith. Ia. Y tymor pan oedd Llanelli sicrhau dyrchafiad yn ôl i uwch gyngrair Cymru. Llanelli yn enw mor cyfarwydd yn y gyngrair, a pethau yn fler oddi ar y cae. Y clwb yn dod i ben, 10 yn ôl, yn ail ffurfio, yn dod nôl i uwch gyngrair Cymru yn 2018. Ond nhw am dymor yn unig. Pwy nath Cymru di lle nhw? O Pen-y-bont. Yn tymor ar ôl yn ni. Mael Davies nawr i Pen-y-bont. Venables. Gyffyrddiad bach i'n meddwl, dwi'n mynd i gyrraedd hwnna. Oedd e bron cyrraedd hwnna. Baker ar draws. Oedd yn anlwcus. O'n i wedi syniad yn da. Just i daro'r bel un ochr fo. A mynd o'i gwmpas o. Pawb ys y llun gan y masgot. Ready Bear. Yn barod am unrhyw peth. Dim ond adar rhedeg ar ôl chi. Ar draws y cae, cwpl o dymor yn ôl. Dwi'n yn siŵr. A beth oedd ras. Malcolm yn erbyn y tirmon. Wel, mae Callum Morris di sgorio eto, mae dair i ddim yn barod. Mae'n stori braf. Gibson, Neil Gibson yn erbyn i gyn glwb. Ond dwi'n mynd yn dda i Brestatyn. Yn erbyn Ceic honna. Ar YouTube sgorio hano. Tipyn o basgyn Pennock. Yn yna at Ryan Reynolds. Pen-y-bont yn
ceisio creu'r y ffel yn y cornel. Yn herio Baker. Yn ôl na. Un peth am Cwpan Cymru, siarad fod Rhys Griffiths, a'r teimlad o'n i'n gael gan efo faint o bwysig ydy hi. Yn y 2 flynedd dwytha, maen nhw wedi gwneud yna iawn. Quarter awr ar y cloc, di-sgôr. Chydig o ansicrwydd, nerfusrwydd o ran Llanelli. Ond yn gwneud ei gwaith, mae'n frwydr yn y cefna, a Harling sydd ennill y frwydr yng nghanol cae. Lle i Henry Jones, cam sefyll yn erbyn e. Tom yn 31 oed wan, Henry Jones, mi dal y fel bod y well. Edrych sydd y draws sy'n edrych amddiffyn. Ond font y Saint Lewis wedi curo Pen-y-bont yn y 2 flynedd dwytha yn Cwpan Cymru. Wrth gwrs, ie. Gyrraedd yr oedranol unwaith. Ac y ffeinal yn Gaerdydd. 2022. Tair i ddwy, mae'r sgôr yn ei swnio'n agosach nag oedd i mewn ffordd. Dwy gol hwyr ydi. Hwyr i ddeud y gwir. Ond am dor dros 2000 yna, gwylio ffeinal. Ac ffeinal gyntaf Cwpan Cymru Pen-y-bont wrth gwrs, roed i Ciroi. Yn gosod targedau. Eisiau cyrraedd Ewrop, eisiau codi cwpan. Ond yn gwneud un peth, cyrraedd Ewrop, dy beth. Kirkhoff yn colli ffordd. Llanelli yn ceisio creu Johnson ar cyffyrddiad bach. Johnson yn cyrraedd yn y haf o Can Brian y clydach. Can wrth i ochr yn cyrraedd hefyd yn yr haf o ffyn o'n taf ar ddau yn gyfartal o ran goliad y gyngrau. Roedd yr un ar y teg. Ond mae'n dipyn o frwydr lawr yn y dena. Chi'n edrych ar Llanelli, Llansawel lawr y ffordd hefyd. Lido Afan, ddim yn bell tu ôl nhw. Ar ôl nhw, mae cyfarfod. Felly mae yna hen enwau cyfarwydd uwch Gyngrair Cymru yn ceisio dychwelyd i'r gyngrair. Sicrhau'r drwydded oddi ar y cae yn her o ran hynny hefyd. Ond maen nhw'n mynd amdani, braf gweld ni. Well gan Pen-y-bont yma'n un. Jyst cadw meddiant, cael rheolaeth o'r gêm a'r tempo. Mae'n draws y cefn yn ymestyn y cae. Mae'n mor bwysig yn nhw i cael Harling a Ryan Reynolds i fewn i'r gêm yn ganol y cae na. Iorwerth. Unwaith eto. Mae'n edrych o bod i gadar. Beth yn gwybod gyda Venables o gwmpas, ond dyna oedd hi. Ia, jyst un pas i fian. So mae'n efo basio neu bod i ganol cae, 5 llath. Yn ôl wedyn gan Harling neu Reynolds. Wedyn mae'r bas yn llai, di 40 llath, ond illa 20 llath. Mwy o siawns i Venables gyrraedd hi. Felly, cyfle prin i herio gol. Pen-y-bont, Miles John yn ei chadw i mewn. Roesio ddim yn wael. Mae'n gallu manteisio, dwi ddim yn granio Kirkhoff. O Danny Birch yng nghanol y cyfan fan yna. I Llanelli. Lle daw i nôl. Cronin. Dan bwysau. Davies. Neb yn cael y penderfyniad. Pawb yn edrych tuag at y dyfarnwr fan yna. Pawb yn Crys Coch. Hynny yw. Cyfleir ar un o bryd. Yng nghanol y cae. Kirkhoff yn cael un cyffyrddiad. Iorwerth. Meddiant, tackle hwyr yn hedfan mewn. Hopkins off mewn. Mae'n dacl ar ond chwarae teg i Bryn Markham Jones. Mae'n gadael y gêm fynd gymaint o weithiau. Ond mae hwnna yn gardu melyn os rhywbeth dipyn bach o waith. Mae'n hyd yn mynd am y bel. Mae'n gwybod mae Harling ddim yn heibio fo. Mae Harling wedi dechrau'r gêm y dda yna i ddeud hynny. Mae'n gwybod rhedag yma. Mae'n dangos ongla da i dderbyn y bel i mewn. A siampio gorff i trio gael ei mlaen. Ond sicr, edrycha ar hwnna. Dwi dal yn dweud Cardi Melyn di. Di ddim yn Cardi Coch. Marcus Rashford yn dadler i chi. Fi credu ar ôl y Gerdyn Coch cafe ganol wythnos. Sa'i studs i fyny, sef fi'n dweud wahanol. Mae'n dal yn ei cysylltiad efo o dan ei Shino. Ond just edrych di ar y studs os fedrach di.
Diddorol gweld, dim llawer o ffas gan Pen-y-bont a Harling chwaith. Nath o ni, Tom, nath o reidio i, ti'n gweld ti'n dod, edrych yn wan iawn. Fe mae Harling yn mynd i mewn a Ciroi. Mae o bendant yn neud cysylltiad. A ni weld o'n. Edrych yn waith, mae o'ch chi'n gweld i. Mae'n stydsol lawr. Mae'n stydsol lawr. Mae'n bendant yn gadw melyn. Dim byd, gan y dyfarnwr. Ni gael Sean McDonald, tu ôl y gŵr sy'n cymryd tafel gyda llaw. Mae fyny'r grisiau yna, un o gynchwylwyr Abertawe. Chwaraewr Pen-y-bont erbyn hyn. Allan fe anaf, dim fe yw'r unig un sy'n allan ar hyn o bryd. O ran Pen-y-bont. Cain Owen allan hefyd, mor bwysig iddyn nhw, dim ond yn mynd fyny. Yr eisteddle, Cain Owen sy'n arwen y ffordd fan yna. Bron yn ôl. Ond mae'n wedi cael cyfnod bach anodd o ran anafiadau. Ni yn cael ei adlewyrchu o ran ambell i ganlyniad hefyd. Colli peder yn olynol cyn y fuddugoliaeth na. Yng Nghaernarfon. Yna fuddugoliaeth yng Cwpan Cymru yn y canol. Nawr de, Llanelli yn ceisio creu Befan o bellter. A ddim yn wael chwaith. Pennock ar arbediad. Ond Befan o drwch blewyn. A mae'n gret o ymdrech. Sut mae o'n siapio'r gorff, sut mae'n gallu rhoi draed. Wedyn mae'n gwybod, oce. Yr unig ffordd ella, just trio i flesio i ne. Y cyfeiriad ydy'r peth pwysig. Dyma mynd am pwer. Mae'n just mynd atho pasio i fy troi'n droed â gwych. O arbediad gan Pennock yn carlamu draws i llinell gol i gael ei law iddi. Mae hwnna'n y gornel uchel. Mae fe'n creu dipyn, fe sy'n cymryd y gic gornel hefyd. Befan. Pwyso Henry Jones yn clyrio. Mae'n rhan y cyfle fyna i Llanelli, ond y bas ola na'n fler. Ond Befan, Ryan Befan yn amlwg. Ie, mae'n cael ei... Mae'n bach o dan i draed os rhywbeth iawn o'r un. Mae'n jyst gwrdd addasu, ond mae'n reit yn y gornel, mae'n dipio. Ti fewn i droed, di hwnna. A mae'n syth yn y gornel ucha. Mae'n anarbediad campus. Mae'n tegu Alex Pennock. Y gŵr yn y gol. I Pen-y-bont. Falle ei led yn haf i Alex Harris. Doedd e mewn. Chwarae yn Ewrop. Ond Pennock yn y gol. Erbyn hyn. Chyns yn gol Jeffries yn camu mewn y gynta. I Orwerth. Cael ei orfodi yn ôl. Ie, beth dwi'n licio amdan. Y chwaraewr bach ifan can ma. Mae'n rhaid o gwmpas, mae'n gorfforol. Mae'n nath o redag ar ôl bob un pêl hyd yn oed os dwi'n ail orau i gyrraedd ni. Mae fe'n rhoi gêm i Josh Orwerth. Ie, amddiffynwyr yn cysau yna, cofio. Ni dros hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Mae'n cwyno, mae'n hyn i di weld. Hyd yn hyn ar Parc Steben Heath. Fe gallwch chi weld mwy o hyn, a mwy o bopeth arall sydd wedi bod yn digwydd dros y penwythnos yng Cwpan Cymru. Nos Lun am hanner o'r 9. Nos Fawrth am hanner o'r 6 hefyd. Bydd hynny'n gwfanau cymdeithasol yn Cwpan ni. Goliau bobman. Neu temau eich bwyntiau. Dim esgus. Bethwch yn byd. Miles Davies, jyst gweld o'n llun yma. Dio ddim wedi bod yn y gêm digon i gael dylanwad hyd yn hyn. Ydy Pen-y-bont wylio yn chwarae rasgell lle, cofio. Caniad da gan Orwerth, cyffyrddiad da gan Henry Jones, Miles Davies. Eto ddim yn cael y bas na drwodd. Mae fe mor gywir fel arfer Miles Davies. A bydd Little yn hapus dar hynny. Ydy, oedd y syniad ydy da eto. So o reit i fewn i lwybr. Yn y fwls mol oedd o'n neud y rhediad drwad. A mae'n gwrdd da mae'r safon gyda fod ydy ar gallu i ffendio y passes yna. O'n i'n mynd i weid oedd yna rhyw dacl fach hwyr. O'n i'n meddwl bod Bryn Markham Jones yn gadael i fynd, ond nath e dynnu'r chwarae yn ôl. Ie, mwy nag unwaith mae'n digwydd rwan ac mae'n fatha plan nella neu tactica mwy Llanelli. Mae Pen-y-bont trio gael bel i lawr a pasio i gwmpas. Ond mae Llanelli yn ei gwyneba nhw yn stopio nhw wneud ac i mynd i fewn i unrhyw fath o rhythm maen nhw angen wneud ar y cae.
cael y teimlad o ran yr amgylchiadau a'r achlysur, falle bydd hi'n danllid o ran y cerdiau. Dyw Bryn Malcolm Jones ddim wedi mentro'n gynnar, mae wedi cadw ei gerdiau yn ei boced. Falle bydd e'n meddwl am yr achlysur a meddwl am yr hyn sydd i ddod, felly bydd hi'n noson brysur dy fe'n o'i rach o ran hynny. Da ni wedi weld o cofia yn tynnu y cardiau allan yn y munud y cyntaf mewn gêm yn y gorffennol, ond yn sicr fe ydi edrych ar yr amodau heno. Henry Jones yn gwybod bydde Venables yno. Reslo ma nhw yn y cornel, y Baker ar draws eto. Rhaid gweud mae Baker, y Bevan, y Cronin wedi gweithio'n iawn ar hyn o bryd. Pen-y-bont yn y cornel. Nôl y Dawi. Nid glwb sy'n seithfed ar hyn o bryd yn uwch Cyngor Cymru, felly bod chi'n synhwyro chydig bach o syndod yn llais i. Ddim yn dîm sy'n hoffi treulio gormod amser yn yr hanner gwaelod. Ddim wedi bod am sbel. Tymor cyntaf nhw yn uwch Cyngor Cymru yn gorffen yn drydydd o'r gwaelod. Mae 5 tymor yn uwch Cyngor Cymru, drydydd o'r gwaelod yn y tymor cyntaf yna. Hanner ucha bob tymor ers hynny, dangos y datblygiad. Wel ia, ac cyrraedd Ewrop, cofia, yn ariannol, maen nhw lot fwy o fantais blwyddyn yma hefyd. Felly, fysai'n tangyflawniad mawr, sy'n nhw ddim yn y 6 uchaf na dod mewn 8 gêm. Hwna ni wedi cyrraedd y toriad. Iorwerth eto, Little a'i holl brofiad yn y gyngrau'r PêL-DROED. I Cwpan Cymru heno. Kirkhoff. Newydd yn yr haf o ran Pen-y-bont yn bwyllog eto. Iorwerth yn ceisio cyflymu pydden. Sydd i Llanelli. Maen nhw'n galw amdani. John yn glir ar y dde. Bas yn cymryd amser ac oedd Jeffries yn ôl. Henry Jones i Pen-y-bont. Yn safle'r quarterback yn ceisio creu. Yn gleision ar hyn o bryd. Ond nhw'n metro mynd ôl fan yna. Dim am heiat am fan i'n gol geidlad allan. Os na gyfle i Llanelli. Mae'n fwy na hynny. Mae'n gol i Llanelli. Can! Wrth gwrs bod e'n gallu. Mae fe'n i sgorio am stori ar stebo. Ti'n gwybod beth, jyst dangos i'n gyflymdra yma. Faint o gamgymeriadau mae Iorwerth wedi wneud yn yr faint hanner awr cyntaf yma. Ond mae Can di'r hedag, a mae di'r hedag, a mae di gorfodi camgymeriadau. A edrych am faint o gyflym dio fan hyn. Di darllan yn fast yn ôl i ddechrau. Wedyn Iorwerth, wel, dwi'n gwybod lle oedd Pen-y Cymru oedd o. Oedd o byth yn mynd i gyrraedd i. Unwaith oedd o gyrraedd y bel fan'na. Wedyn, mae o'r ongl dyn. Mae gen o codi ben. Na fo, gwych yma na, codi dy ben. Cym damsar. Hynna'n feddiannol. Just yn meddwl, iawn, pwer. A neud siŵr bod fi'n taro'r targed. Llawn hyder ar y funud y dyn fach ifanc yma. 21 oed. Profi pwynt. Ydw i'n gondau lefel yma. Wel, gwch chi weld. Peidiwch o gofio yr enw. Ethan Can. Mae hwnna i mewn yn y can. Dwi'n siŵr bod dathliad coeth gyda hat-trick nos fe'n adretha yn y gyngrair yn erbyn Ceirau Trelau. Rwan gynnon ni gêm. Wel, am stori. Can ymysg y goliau yn ddiweddar tymor yma. A ni wedi gweld Pennock ac un arbediad campus o'r safon ucha yn y gornel ucha. A wedyn mae fe'n rhethro allan. Yn yr eiliad wrth y bast yn ôl, o'ch chi'n meddwl bod nhw'n trwbl fan hyn, y ffordd mae Can yn herio popeth. Dyma ni'n i bron i chwarae hanner awr. Dechrau bywiog munudau cyntaf i Pen-y-bont ers hynny. Llanelli sydd wedi bod yn dod mewn iddi ac Ethan Can ar oedd o ffynnon taf yn yr hanner chwarae yn erbyn Pen-y-bont. Yn yr wyth ola, 2 dymor yn ôl, pan oedd ffynnon taf roi gêm a hanner iddyn nhw. Pen-y-bont yn ennill. Yn y pen draw o 2-2. Oedd y Sioned cyn y gêm. Cyd sylwebydd ar yr ochr Saesneg, y bottom court, Mark Jones. Canmol, Ethan Can i'r cymyle. Ond i fod o'r gwr ifanc am o'r gol na di codi nhw hyd yn oed mwy. Da ni gweld y dalen i bach gwell na mae bobl fel adra fan hyn. Oherwydd, faint o dyfn mae Llanelli yn amddiffyn i ddechrau fo. Dyn nhw'n gadael neb o Pen-y-bont i chwarae'r peli ma tu ôl dyn nhw.
Dyn nhw'n angen hynny. Gadael bob dim o'i blaen nhw a gofyn y cwestiwn, dewch ta, os da chi gond da, da chi dorri ni lawr. Maen nhw'n bancia, da ni'n gweld 4 yn y cefn, da ni'n gweld 2 yn ganol cael weithiau 3, maen nhw'n chwarae'n gil yn ganol cael, fe wnaethon chwarae'r peli drwad i Venables. Ydy Venables i'n rhedeg tu ôl, o gwbl. Little nawr, nôl at Harling, kick-off. Pen-y-bont, mae'n trwbl fan hyn, ond dipyn o bas at Henry Jones yn herio. Jones, edrych yn Venables ma nhw, ble mae'n glanio. Rafael, a'i gefn am y gol, mae'r Bill yn y gol o fewn munud. Na gyd gymrodd hi, a Cion Rafael yn troi yn y cwrt ac yn llusgo ei dîm yn ôl mewn i'r gêm yma, mae'n gyfartal. Ac yr unwaith da ni yn sôn, gynnar y gêm i lawr y chwith ma, nath nhw'n cael peli mewn, ond rwan, Henry Jones, mi dylad John fod yn... Mae'n rhaid fod yn agosach iddo John i stopio'r croesiad, ond unwaith mae'n dod i fewn i Chris Venables, i am y crown yn y dydar y postyn pella, ond i'r bas i ddechrau rwan. Dwi'n gwybod mynd heibio fo, jyst cael y croesiad i fewn, troi chwith, postyn pella, Venables wedi penio i am y gol, ond Rafael mae gefn i gol, jyst mewn un symudiad, un symudiad. Yn cymryd yn gyda'r, dwi'n mynd i sgol o fethio fan'na. Ddim yn rhyw prolific o ddyn sy'n sgorio gols, Rafael. Ond mae hwnna'n un pwysig i ddod â'i dîm yn ôl yn ni. Na, dwi ddim. I ddweud y lleia. 5 gol tymor diwetha, un o'i tymhorau gorau fe. Wel, erioed mwyaf mewn tymor. Tymor diwetha. Mae wedi bod yn gyson tymor yma, dyma nhw'n mynd eto. Pen-y-bont, a just cyn y gol na, rhyw symudiad bach lawr y dde gyda Rafael a Little a Harling a Miles Davis, just yn dechrau cyfuno. Ia, ar ôl y gol, lle maen nhw'n gwybod mae'n rhaid nhw, just symud fyny lefel. Ac yn sicr, i ymwysodwr mae'n gol dda herwydd, mae di just mewn un symudiad. Ti'n mawr agos i'r gol, ti'n gwybod mae'r amddiffyn o'r ochr anghywir i chdi. Mae'n mynd i'r llawr, ond mae'n rhaid chdi fynd i'r llawr os ti'n mynd i wneud yr un symudiad holl ffordd rownd i gael y bel i fewn. Dim lle yn y cwrt Cosby. Pawb yn heidio o gwmpas y gol geidwad allan o'ch camera fi Henry Jones. Gymryd hon syth ar draws unrhyw gyffyrddiad. Gallai hwnna di fod yn ôl yn y gol. A Iorwerth yn dal i ben. Iorwerth yn trwy'n i fyny am y camgymeriad am y gol na. Pen-y-bont ildio. Yn cael ei ddal i pyn bach o fanna, ond mae'n benderfynol o gyrraedd i ond y ddim. A niffi da, cadarn styfnig eto gan Llanelli. Eto mae'r bel yn taro i ben o, mae'n beniad rhydd. Mae da i chwaraewr Llanelli o dan y fo os rhywbeth. Pwy fydd fwy o hapus nawr, Llanelli ni chwarae'n dda a cymryd y cyfle i fynd ar y blaen. Ond yn sydyn, bron yn syth mae Pen-y-bont yn tar yn ôl. Yw hwnna'n torri'ch calonau chi weithiau? Dwi'n yn torri calona, ond be mae'n neud ydy y newid momentum. Mae wedyn, fel ti'n gweld rwan, Pen-y-bont gael lot mwy o hyder yn ei chwarae nhw. I daro nhw mor sydyn. Dyna faint o sydyn mae'r momentum na yn newid. Felly gibolwg o Henry Jones fan hyn. Lawr y chwith, pan mae fe ar ei gêm, mae fe'n berig bywyd chwarae teg. Dim digon cyson, mae'n siŵr bydde gymaint o bobl yn dweud. Ti'n edrych dros y tymor ar ddeitha, dwt? Edrych yn ôl ar dechrau i yrfa fo. Mae'n to wych o ddod ag hynny. Mae dal o wych ar ei ddwrnod fel ti'n deud. Ie, goliau sydd wedi newid, na'n gyfer. 31 oed wan. Dwi'n gwybod mae nedyr gwch o ffeindio clwb proffesiynol ys blynyddoedd, ond yn sicr galla hon ydy'r lefel uchaf wedi fel chwarae rwan ydy o Gyngor Cymru efo Pen-y-bont. Rhys gyfres, ti'n reid, oce, ti'n di fama, na edrych ar ôl chdi, ond mae'n rhaid chdi chwarae. Mae rhaid dweud fel sylwebydd o falle cefnogwr wrth y modd yn gwylio fe'n chwarae. Dwi'n siŵr os yw e gwylltio am felly reolwr. Gyda'r na'r problem gyda Henry Jones yn o ran sgiliau. Dim cwestiwn. Dim problem o'r ein ni. Dwi'n dal i glyfoerio dros y Rafona gath e am bas eto gan fe Reynolds nawr. Bron mynd allan, mae wedi cadw i fewn o'r peniad y bwerus. Os angen dweud pwy sydd wedi sgorio, Chris Venables unwaith eto yn erbyn i gyn clwb gyda'i ben i droi'r gêm ar ei phen, ar ei hôl hi o gol i ddim. 5 munud yn ddiweddarach, maen nhw ar y blaen.
Mae'n dweud da ni'n gweld y dyn yma'n neud hyn dros y blynyddoedd. Oedd hwn yn arfer neud o, Rhys Griffiths yma, union, just yn hongian allan. Edrych a symudiadau Chris Venables fan hyn, mae'n just jogio, mae'n disgwyl, mae'n amseru, am groesiad, by the way. A bob un am ddiffyn Sean Cronin, dwi'n gwybod mae llawn profiad, 35-37, ond am Bale, Reynolds, mae'n gorau llithro, a mae'n cael o danni, mae'n mor anodd i wneud be nath o fanna, i godi hefyd efo droed chwith, ond hwn, just y rhediad mesur. Edrych y Bale, just yn amseru berffaith ac yn penio fewn, gret y gol, pwer, oedd angen i fi bach oedd, ond oedd o ddim yn mynd i bethu hyn a gwaith. Pen-y-bont di deffro, croeso i'r gêm Pen-y-bont, Chris Venables, unwaith eto. Beth mwy allwn ni ddweud, jyst am y chwaraewr yma. Jyst yn diddorol, Steve, jyst gweld symudiad Chris Venables ar y gol. Mae'n jyst jogio, a ni weld, os di'r Bale i mewn, mae'n rhyw gwestiwn yn gofyn. Os oedd gol Newcastle efo'n Arsenal mewn, mae hwnna... Hwna bendant mewn, dol. Gewn ni sgwrs fan hanner amser. Ddim bod fi'n cwyddo. Ella sa'ch chdi gael drosedd. Oedd y trosedd iawn dwi'n efo chdi fanna. Neu camser. Da beth, hon sy'n bwysig. Oedd hi'n gol. Gret sgan. Am o'n i, fel Rhys Griffiths yr reolwr nawr, os nag yn o arau'n wych a maen nhw'n ildio, chi jyst eisiau gweld eich tîm yn ymateb. Maen nhw bendant wedi gwneud hynny. Ti yn meddwl, sy'n nhw wedi cael y buddugoliaeth yn Gynarfon sy'n dwytha, sy'n nhw rhyw ameuaeth yn penna nhw i gyd rwan o colli 4 yn ôl yn ôl, ond Ciro Gynarfon yn yr ofal, 4 gol i 2, a dod i fama, mynd un ar ei ôl i, yn dangos cymeriad, a dangos, mae gen i fo chwaraewyr sy'n mynd i dorch y llewis iddo. Venables nawr, 3 gol ar 10 ym mhob cystadleuaeth cymor yma. Mae'n 38, dal i fynd. Henry Jones eto, yn edrych eto, am y crysau glas nawr, y ffel y tro yma. Mae fe ar y 10 weithiau, nawr yn fyr y chwith, ond Henry Jones yn cipio'r meddiant yn ôl. Gweld Reynolds. Henry Jones yn mwynhau un. Pen-y-bont yn mwynhau hefyd. Nid yn mwynhau gwylio hon, hanner a cyntaf cyffroes. Ia, jyst i Llanelli aros yn y gêm rwan yn y byd, maen nhw ar gadl am Pen-y-bont, maen nhw llawn hyder, maen nhw rhyw gam ychwanegol, maen nhw dangos i lefel, dangos i gallu. Maen nhw'n achosi problemau nawr y chwith yma. Henry Jones eto. Y ffel, mae yna opsiynau. Venables yn oedi. Little. Cyfle arall. Henry Jones yn ei chanol i postyn pella. Wel, Miles Davis methu credu'r peth. Mae Cochlin di cael ei dîm yn y gêm yma. Eto, jyst edrycha. Chris Venables o'r gwen ar rhywun ab, ond postyn pella. Miles yn neud bob dim oedd o gorfod. Just pidio ffeindio rhwyd. Mae o just mynd i daro'r gol yn lle mynd am y gornel bella. Mae'n foli hawdd, oherwydd mae wedi cadw lygad yr oedd y beth pwysig. Mae'n cadw i lawr, mae'n meddwl bod ti'n gol. Yes. Mynd i'r chwith, i'r golwr, fasai'n gol. Yn creu eto, oedd Henry Jones fan yna, fe sy'n cymryd y gic gornel. Ddim yn ni osod hon. Oedd ddim yn agos i fod yn trio yn bach yn y gornel drydda. Ddim yn siŵr. Dyna ddim na fi. Jones i Pen-y-bont. Eto oedd hi'n beniad yn y canol ac eto oedd hi'n gyfle i'r ymwelwyr. Just corfforol, cryfdar chwaraewyr yr uwch Gymraeg yn dangos allan y fan hyn i fi. Mae'n beniad rhydd. Kirchhoff sy'n creu fel arfer. Ia. Oce, mae o'n hyd ag o'r wrth y gol. Felly, i benio i fewn o fanna. Mae'n mynd i fod yn anodd iddo fo. Lladd yn disgwyl i chwyd. Kirchhoff yn cyrraedd yn yr haf. Danwch man. Yn rhoi pwysau ar Pen-y-bont unwaith eto. Bod nhw wedi setlo. Nhw'n setlo gormod chwaith gyda can o gwmpas. O'na Bale fall yn ôl i'r golwr. Yn saff os oedd Iorwedd yn gwybod y can yna eto. Mae'n gêm gwpan go iawn ar Barc Stefan Heath. Pen-y-bont i taro nôl yn gampus. Jones at Venables unwaith eto. Pen-y-bont cyfle arall i'r ymwelwyr Miles Davis. Wel, y ddau greu'r hanner cyfle i'r gydio.
Digon o grysau coch yn ôl i'w rwystro. Ie, cyfla, ar ôl cyfla, mae Llanelli ddi agored ar y funud. Mae safle gwarchod nhw, dwi'n mynd i byd bach yn remp yn y cefn. Beth di newid? Pen-y-bont i codi gêm, ydych chi'n drefnus iawn. Mae'n un peth, mae cyflymdra Pen-y-bont wedi mynd i fyny un lefel, ond jyst yn amddiffyn. Oedden nhw'n reit sgil efo'i gilydd, dim bylcha, safle gwarchod nhw'n dda, oedden nhw fel uned os ti'n licio. Mae nhw'n cael eu tynnu o gwmpas i bob man. Mae Mael Davies yn ysgol. Jones, geith y gyfer arall gyrwch? Na. Mael Davies ar ochr arall y cae ar y deg o. Sylwi'r ffel hefyd i bod yn mynd o'r gylch llall. Just i gymlethu pethau i amddiffynwyr Llanelli, a dyn nhw'n gwybod pwy maen nhw'n marcio di mwy. Bydd hwn wrth i fod. Rhys Griffiths, y ffordd mae dîmau wedi ymateb yn ildio ar ôl 8 munud ar hugen. Sgwtio fewn 5 munud yn o'r y blaen o 2 gol i 1. Mwy o chwaraeon yr S4C, Scarlett y tro yma. Erbyn y llewod. Gwbl o fori. Cochion yn bygwth eto i Arwerth yn llwyddo i glyrio. Mae Davies yn ôl ar y dde erbyn hyn, dan bwysau. Chris y coch yn ei amgylchynu, James Parry yn un ohonyn nhw. Mae'n mynd o blaid y tîm cartre. Ia, sfydwyd nhw. Sgeith o hanner cyfle eto i sgorio Llanelli gwych ar diwedd hanner cyntaf yma, ond jyst slofi pethau lawr a mynd i mewn o le a jyst un gol sy'n ôl fi. Happy gret. Cefnogwr ifanc, Pen-y-bont a'i drymiau. Digon dyn nhw i ddweud hefyd. Mae sosban chi'n curo fan hyn, siwr yn Llanelli. Iorwerth yn taflu hun. Ydych yn fler ar y degau, Josh Iorwerth heno. Di Pen y chwilio hon. Digon amser i'w gweld i. Mae'n cael hawdd i ni edrych ar Iorwerth a dweud, oce. Dim ar ei ora heno. Ond rhaid i dweud, dim bach o glod i can hefyd y blaenwr. Y ffordd mae o di trio cymysgu chwarae i redag o Llanelli, i reid bob pwysa ddeditho arno fo pan mae Iorwerth ar y bel i wneud o wneud. Pan allan am 2 gêm hefyd Iorwerth, cadw'n coch nefn y seintiau, felly be chi eisiau, dod ôl mewn i'r gêm yn araf yn eich gêm gyntaf, dwi'n wedi cael hynny heno gyda can o gwmpas. 11 oed, dwi'n siŵr bydd dyfarnw'n cadw llygad ar y ddau nhw, cos dwi'n meddwl mae can yn medru reid un o gwmpas hefyd. Mae'n siŵr o'n i'n clywed cwpl o bobl yn cymaru rhan cyngor y de, cyngor y gogel falle. I'r bencalpwriaeth o'r cyngor Lloegr, mae yna chwaraewyr ifanc yn dysgu crefft yn cyngor y de. Falle bod nhw ddim yn safon uwch yn y Cymru eto, ond maen nhw'n chwarae gemau cyson, cystadleuol mewn cyngor gadarn iawn. Os bysa chdi chwaraewyr ifanc heno fel can yn chwarae yn ebyn tîm sydd wedi mynd i Ewrop tymor dwytha yn Pontypridd sydd yn yr uwch gyngrair yn bob tymor dyddio yma. So fi wrth y modd profi pwynt i ddangos bod fi gondau chwarae lefel yna. Un ar i candio cofio. Os am gwell peth i feddwl ar diwedd y gêm, ydw i gonda i fod yn tîm nhw. Dyna ffordd sy'n fi'n edrych ar i. Os nad i Llanelli'n curo, cofio, wedi fydd am. Felly, yw e? Digon da? Mae gynnu fo rhywbeth ydych chi'n brynu, cyflymdra. Ac os gyda fo hynny, ag y ffordd nath o orffan efo mae'n gwleidigol a sydd nath o gadw i ben pan oedd gyda fo gymaint o amser, dyn ar y lein, y llinell gol i giro dal i fod. Gyda fo siawns, efo chwaraewyr gall o'i gwmpas. Reynolds agosau at yr egwyl, a Pen-y-bont yn ceisio agosau at gol Llanelli gan o gyfle arall. Bron gael gyfle arall, allan mae'n mynd. So'n tipyn am can, o'n i'n disgwyl gweld Sam Johnson hefyd yn bygwth o ran yr ymosod. Mae'n opsiwn ar y fainc gan Llanelli. Venables, fel mae fe'n neud, yn gosod, yr eiliad mae'n bas yn mynd mewn, mae fe'n troi, ac os mae fe'n gwybod bydde Henry Jones yn gwneud hynna. Ia, dio ddim yn mynd i gael cicrydd am hwnna.
Crownyd yn just defnyddio I gryfdar, just neud siŵr bod o ddim yn cael gafel ar y bel a dod y chwaraewyr I mewn i'r gêm, reit ar ochr y cwrt. Munud yn unig yn cael ei ychwanegu. Arwydd electroneg diddorol o ddechrau'r cymor wedyn ni o ran yr amser oedd yn cael ei ychwanegu. Ia, yr unig dro mae Llanelli wedi bygwth y gol, nath o sgorio do. Heblaw am yr ergyd, oedd yn y gornel lychan a gan Bevan hefyd, sori. Ond yn sicr, Pen-y-bont gael y gorau o'r gêm, ond dwi mor ddiolchgar am ond 2 gol I 1 ydy. A Fyna sgwrs I gael yn y stafell newid na gan Llanelli rwan. Ydy, mae'n ddiddorol achos Pen-y-bont ac yn dda am ryw 5 munud. Wedyn ar y bach Llanelli'n dod mewn i'r gêm yn cael yr ergyd na a wedyn cael y gol. Ond ers hynny mae Pen-y-bont yn bendant wedi ymateb. Just lle, pan ti'n gymryd pethau'n gario tal, un gol I fyny, lle peryg I fod yn dyfeddolryd. O bob dim yn oce, bych ti'n mynd ennill y gêm. Edrych tuag at y dyfarnwr. O, rhyw wybiad bach I orffen yr hanner cynta. Hanner cynta digon cyffroes gyda Ethan Can yn rhoi Llanelli ar y blaen, ond wedyn I anfforddi ymateb Pen-y-bont 2 gol o fewn munudau. Cian Raffel ar gynta ac wrth gwrs Chris Venables yn erbyn I gyn-glwb yn taro eto. A mae Llanelli ar y blaen. Ar ei hôl I mae'n drwg fi o 2 gol 1. Diolch yn fawr I Dylan a Malcolm, felly dyw'r hanner cynta yna yn sicr heb siomi, ac mae yna 1 gêm arall yn y drydedd rownd yn digwydd heno. Ceycona ar y blaen o 2 gol I 0 yn erbyn Prestatyn. Callum Morris wedi sgorio ddwywaith yn y gêm yna. Harry Franklin gath y gol arall. Mae'r ail hanner ar fin ddechrau fyna ar gau y castell. Reit, at PêL-DROED rhyngwladol nesaf ac wythnos yma nath Rob Page gyhoeddi ei garfan I wynebu Armenia a Twrci. 2 gêm enfawr I ddod, a ges I sgwrs bach gyda reolwr Cymru yn edrych mlaen at y gemau. Rob, it's hard to believe the final 2 games of this qualifying campaign are upon us. You've announced your squad this morning. How happy are you with how the squad's looking? Yeah, we've had a couple of injuries that have had to pull out, Sianed, but apart from that, we're, you know, we've got the likes of Brennan back in, which obviously strengthens us. So, yeah, obviously the disappointing one is Aaron's not quite made the squad because of his injury. But, yeah, we're looking forward to camp, first and foremost. It was quite an easy squad to put together. You know, if anything, we've just added a bit more quality into us as well. So, off the back of such a positive performance against Croatia, it's nice to get them people like Brennan coming back into the fold as well. You've mentioned no Aaron Ramsey. There was a bit of concern about Ben Davies because he wasn't in the Spurs squad against Chelsea. Yeah. Slight ankle injury, but yeah, all is okay for these 2 games? All's fine, yeah. I think I might have been the first message you would have read after the game against Palace. But I was a little bit concerned myself to see him come off. He's such a big player for us, Sean. You know, I can't, you know, big him up enough, really. On the pitch, everybody sees what he does, but off the pitch, he's first class in and around the players. So that would have been a big one for me. So I was on the phone to him straight away, and he reassured me it was his ankle, but you know, he's sensible, very sensible, Ben, and he'll manage his body accordingly. He won't jeopardise his opportunity to firstly play for Spurs, because I know how much he loves playing week in, week out. But secondly, then there's a camp coming up as well, and who knows what will happen on the weekend now, but we'll keep our eyes monitoring him and fingers crossed. Armenia and Turkey, Rob, you're 2 games, 2 wins away from qualifying for the Euros. The fact that you're in control, that you're in the driving seat, how much of an exciting prospect is that for you? Somebody was said to us before we played Croatia away in Split in March that, you know, we're going to get to November and we're going into the last camp, the last 2 games in complete control of qualification with 2 wins, then we'd have taken it, absolutely. We've given ourselves an unbelievable opportunity again to qualify for another major tournament, and that's credit to the players. There's been a lot happened, a lot gone on with the transition of senior world-class players leave as well, we know about. That keyword momentum is back now following that incredible result against Croatia, but also that incredible performance against Croatia, Rob. Just how important is it now that you don't let this slip, that you keep on building this momentum? And that's what you want as a coach. You're greedy, so you want everything. So you want continuity. You want that. So,
you're right, the momentum and the positivity coming out of that last camp, not just for the result, but for the performance. And that's what I say, you can't, football's fun, you can't guarantee wins in football, of course you can't. But if the players and if us as staff, collectively, we can guarantee performances like that, the results in this group will take care of themselves, and that's the aim. That's what we'll be doing, take the momentum, have an air of arrogance about us and, you know, but maintain those levels that have got us the results against top teams. And if we do that in the last 2 games, we'll be okay. Wel, mae Cymru 2 gêm, 2 fuddugoliaeth bant o gyrraedd Euro 2024 mas yn yr Almaen haf nesaf. Mae'r 2 gêm Armenia yn erbyn Cymru yn fyw ar S4C, a wedyn ni, fe fydd Cymru'n croesawu Twrci i Stadiwm Dinas Caerdydd. Mae hwnna'n fyw ar S4C hefyd. Malcs, mae rai fwyd fi'n nerfus yn barod cyn y 2 gêm yma. Dyma'r sefyllfa yn y grŵp fel mae pethau'n sefyll. A'r newyddion da yw bod Cymru mewn reolaeth o'r sefyllfa. Ennill 2 gêm, a maen nhw off i'r Almaen. Wel, does am cwestiwn amdan y sefyllfa o'n blaena ni. Mae pawb yn gwybod. Dwi'n meddwl bod Page wedi medru cael amser mor dda yn dewis y garfan yma. Mae wedi bod yn hawdd ar ôl y gêm dwytha yna. Sech chi mewn yn ôl i mis Medi llwydda ni. A meddwl rwan lle da ni'n mynd i fewn i mis Tachwedd yn cyrra'r 2 gêm, a da ni'n qualifio. Da ni'n mynd drwad i'r Almaen rhan nesa, ond mae rhaid ni mond meddwl am Armenia. Penderfyniadau mawr cael ei wneud gan Page, ond am gyr yn pen sy'n ganddo fo, cofia, efo pawb heblaw ar y Ramsey yn hollach. Felly o ran gêm Armenia, Malcolm, ni wedi gofyn i ti ddewis yr 1-10. Bydde ti'n licio gweld yn wynebu Armenia, felly siarada ni trwy'r 1-10 i ti wedi dewis. Wel, oherwydd yr perfformiad erbyn Croatia, dwi'n wedi gweld un gwell ers 2016 yn erbyn Gwlad Belg pan nathon ni giro yn yr Euros. Ac i newid y tîm oherwydd y pellter rhwng yr amddiffynwyr, a'r canol cae, a'r blaenwyr, dwi'n mynd gold o dod â Brennan Johnson i fewn, na Dan James. Erbyn nhw ar dan ar y funud, y ddau nhw. Ond i newid tîm, a wedyn beth sy'r chwaraewyr yma, oce, fedrwch chi'n meddwl sy'n mae'r chwaraewyr yn meddwl. Mae rai fo chwarae dîm gorau. Ond y ffordd oedden nhw ar yr un donfedd, oedd bob un nhw'n 9 allan o 10. Neu allan ein nhw'n 10 allan o 10. A mae o'n ffyddiog. Mae Rob Page erioed wedi bod yn ffyddiog. Am chwaraewyr oedd wrth y fainc. A nodd Nathan Broadhead ar hynna hefyd. Oherwydd, mae'n chwaraewyr da sy'n mynd i newid gêm i ni rwan, ond dwi'n mynd gweld o'n newid ar ôl y perfformiad yna. Thomas, o mae yna wythnos enfawr i ddod i Gymru, ond Malcolm, mewn i nôl at heno, ni wedi cael tipyn o hanner gynta. Ni mynd i gweld y goliau i gyd sydd wedi digwydd yn yr hanner gynta, a newn ni ddechrau gyda gol neb arall, ond Ethan Cano, ni'n trafod cyn y gêm Malcolm, ac am ddechreuad gath Llanelli. Ia, ti'n gwybod, mae wedi wneud i orwedd mor nyrfys a hanner gynta yma. Efo ei rediadau, efo corfforol mae wedi bod i mewn fo, just pan mae i orwedd i mewn y gynta, ond mae o'n gorffan o'n clinical. Be mae'n neud? Unwaith o'n curo ras, mae'n gwybod, mae'n darllen o'na, mae'r golwr yn mynd i'n unlla, mae'n safle yn unlla, wedyn, mae gynnu fo ongl dyn, mae'n gynnu codi ben, mae gynnu fo ormod o amser i rei am y sodwyr, i mi ddefo. Dyna dwi'n licio. Mae'n cael ei allan o'i draed, mae'n dal yn cael dwy ben i basio na i fewn, a mae'n mynd rhwng, coesa. Ond da ni wrth y modd efo ffordd o'n dathlu, 21 oed, mae wedi profi points bach. Os di o'n datblygu, a chwaraewyr gwell o'i gwmpas, dim diffyg parch i Llanelli, ond dwi'n gynnu gyda fo chance da, oherwydd ffordd mae'n gweithio. Pen-y-bont wedyn ni yn ymateb, just munudau ar ôl ni, Dion Raffel yn union i'r sgôr. Pen-y-bont ti bod yn dawel lan at y gol yma? Hei, sut mae momentum yn medru newid mor sydyn. Gwych o groesiad. Ia, mae'n glanio yn y diwedd i'r Raffel, sy'n fel blaenwr efo gefn i gol, a just mae'n un symudiad, oherwydd mae'n mor agos yn y cwrt 6. Mae'n un peth ar ei feddwl, just troi a ergyd. Unwaith os dwi'n cael gwiriad, mae'n dal mynd i mewn. Edrych am, o'r wrth y gol, wedyn mae'n gwybod. Mae mor agos, mae'n cael y bel trw. Ond croesiad gwych eto gyda Henry Jones o yna. Mae wedi bod yn reit da yn hanner cyntaf yma. Problem Henry Jones wedi cael dros y blynedd dwytha fa ydi dim end product fel dwi'n gael efo. Dim croesiadau, dim ergydion i mewn, dim passes drwad i chwaraewi Sgorio, ond nath o fanna ar y ffel yn Sgorio. Ti'n sôn o momentum yn newid, a dyna'n union beth ddigwyddodd. Pwy arall, ond Chris Venable, Malcolm, i roi Pen-y-bont ar y blaen? Mae rai fi'n ei clod i dyn yma, Ryan Reynolds. Ti'n gwybod, y ffordd nath o ddim rei give up ar y bel, a wedyn llithro i mewn i groesi hi. Fel arfer, sech chi gweld hwnna'n dod ar un dy llawr, ond na, oedd o'n gwybod, os dwi'n codi hon,
mae o'n gwybod mae Chris Venables wedi redag I fewn arni. A dyna mae'n wneud, amseru berffaith. Chris yn tynnu wrth I ddyn, a wedyn pan oedd I amddiffynwyr o'n sbio ar y bel, dod ar ei flaen o a sgorio'r gol. Sa Llanelli di wedi hongian ar am 5 munud ar ôl sgorio. Ella sy'n gyda nhw siawns. Ond un gol rhwng nhw, edrych flaen I ail hanner. Ie, byddai'n ddiddorol I weld beth sy'n digwydd yn yr ail hanner. Wel, Malcolm, diolch yn fawr iawn am y tro na adael I ti fynd nôl i'r pwynt sylweddol, achos ni'n mynd I fod yn cyhoeddi enillydd gol y mis yn y man, ond yn gyntaf, beth am I ni gael cipolwg ar y rhestr fer. Williams, lle yn y cwrcos bifoli hyfryd yn dyblu mantais yr obyniad. Davies yn meddwl am yr ergyd. Ni gosod yn ôl I Brobl. Brobl yn y gydio! I'r gornel ucha! Abruzzesi! O, taran o ergyd o fellter! O, dyna chi gol! Sean Bradley sydd wedi gosod y bel a Bradley sydd wedi chymryd ac yn cwblhau hat-trick efo kick rydwyr. Y cyffyrddiad deia I Leiber Hartley'n siapau ar gydio! A mae yna gol wefreiddiol wedi dod ar seintiau'n gyfartal. Bast ymlaen, Brobl yn neud y rhediad mewn â Young. Clark! Hyfryd gan Ben Clark. Dyma nhw eto, Green eto. Y target yn barod ac yn crymannu fi'r gornel ucha. A mae Daniel Green di taro'r cracar. Trefit. Oedd Bennett. Bennett edrych yn benderfynol. Am lai! Am ergyd! Wel, bobl bach! Na chi gol gan y bari Hannah Bennett. A mae Tommy Morgan wedi dod I ymuno fi, achos Tommy, ti sydd wedi cael y swydd bwysig o ddewis enillydd gol y mis, felly pwy sy'n mynd â hi, Tommy? Wel, mis yma, Aaron Williams o'r ymysodwyr y Dre Newydd sy'n cael y gol mis. Symudiad da, mae'n gweld bod amddiffynwyr ddim yn ei dilyn y cyffyrddiad cyntaf o'r groesiad yn wych, a mae'r creolaeth ar ei frest efo yna, a wedyn chwod y dechneg o cael y beirna lawr a taro gyda tipyn o bwer tu ôl ddi mewn i'r gefn y rhwyd yn heiddi fod yn gol y mis. Llon gyferchiadau enfawr I Aaron. Reit, Tommy, ni wedi cael tipyn o hanner cyntaf yn hyn ar Barc Steben Heath. Ni'n mynd I just gweld gol Chris Venables eto. Chris Venables yn gwynebu I gyn glwb. A Tommy, pwy arall oedd yn mynd I roi Pen-y-bont ar y blaen? Wel, chwod, gol machine, ond pêl-wych lawr yr esgyll chwith, yna gan Henry Jones gyntaf, Reynolds gyda'r croesiad, a wedyn dim ond un person yn mynd I sgorio fyna, a Venables oedd hwnna. Edrych o fel oedd e'n neidio amseru rediad mewn i'r cwrt 6, peniad lawr, perffaith. O ran yr ail hanner, Tommy, beth sy'n credu allan ni ddysgol? Achos gymerodd sbel fach I Pen-y-bont dwy lan, ond mae dy ti teimlad nawr, maen nhw'n mynd I ddod mas a bydd. Falle pwynt bach dyn nhw brofi? Fi'n credu bydd Pen-y-bont yn falle'n rhedeg bant gyda'r hanner yma. A dyn nhw chwod yn yr hanner cyntaf, stym lawer yn y ganol y cae gyda Llanelli. Mae nhw'n edrych yn beryglus bob tro maen nhw'n mynd mlaen, yn enwedig o giciau cornel neu giciau rydd. Mae Iorwerth nhw wedi fyny, a fi'n edrych yn yngerus iawn. Felly fi'n credu, os geith Llanelli gêm gyfartal llynaf yn yr ail hanner, byddwn nhw'n neud yn wych. Os o ti yn y stafell newid na I Llanelli, Tommy, be bydde ti'n gweud wrth y chwaraewyr? Byddwn ni'n gweud, cadwch I fynd yn y fe, ond newidon nhw'n siap I fynd yn 5 yn y cefn sy'n meddwl bod nhw'n treul am ddiffyn. Falle yn yr ail hanner, bydden nhw'n newid tactegau unwaith eto. Mae'n bach o wynt tu ôl I Pen-y-bont yn yr ail hanner, a gyda profiad sydd gyda nhw, ac yn y gorffennol, maen nhw wedi bod nawr yn y blynyddoedd diwetha, yn y gêm gynderfynol, yn y rownd dyfynol, cwbl o flynyddau, felly byddwn nhw'n edrych I fynd i'r rownd nesaf. Wel, Tommy, diolch yn fawr am dy gwmni di. Mae'r glaw di stopo, wrth I ni gwpla, na I adael I ti fynd nôl at pwynt sylwebu, diolch yn fawr. Diolch.
A mae yna mwy o Pêl-drod i ddod penwythnos nesa, achos i ni mynd i fod yn darlledu gêm Abertawe yn erbyn Wrexham. O'r brif adran, mae honna'n fyw. Diwedd y mis am 5 o'r gloch yn fyw ar S4C. Ond i ni'n barod am yr ail hanner fan hyn ar Barc Stevenheath, ac allwn ni fynd nôl at Malcolm Allen a Dylar Ebenezer. Bant ni unwaith eto, beth mwy sydd i ddod gan y gŵr yma, Chris Venables. Pwy o wyr. Mae mor syml hynny yn 38 oed yn dal i ddisgleirio. Cian Raffel hefyd wedi cael gol i Pen-y-bont heno. Mae'n bedair i ddim yng ngêm arall yn oson. Cwpan Cymru prestatyn dim gyda llaw. Jordan Davies wedi cael y bedwaredd. Tair i ddim ar yr egwyl. Felly mae dyn ni Neil Gibson yn erbyn ei gyn glwb prestatyn yn gyfforddus. Rhys Griffiths yn erbyn ei gyn glwb o ran chwaraewr hynny yw. Yn wahanol iawn o ran Neil Gibson. Mr Prestatyn am flynyddoedd yn chwarae, yn rheoli, mynd yn nhw Ewrop, ennill Cwpan Cymru na beth oedd cyfnod. Yn lot i newid, a Cwpan yn mwynhau heno. Heder i ddim. Ie, ti'n cofio, Chris Venables gwrdd 2 Aberystwyth. Ti'n gwybod na, Seintiau newid, 3 gol i 2 yn Wrexham, cael ras. Ond, dynod i anghofio weld nac i. Ond yn 2 gol i ddim i fyny, doedd, ti'n cofio? Hanner cynta'n iawn. O ran Aberystwyth. Oed, ti'n iawn. Fi'n cofio, chi jyst yn meddwl, mae'r Seintiau mynd ddod nôl. O'n i'n eisiau chneud o fyna gyda llaw. O'n i'n neutral ar noson yna, ni'n fflawn yna'r gair at. Dwi'n gwybod, ond y dyn yma eto de. Pan chi'n ystyried, dechreuodd e gyda Caersws yn uwch yng Cymru, 2000 thair, a dyma ni i gemlynedd yn ddiweddarach. Yn dal i fynd. Dal i fynd fan hyn. Al Barc Stevenheath, Venables eto am yr bediad. Cochlin. Cadw i dîm yn ddi. Mae'n gig gornel i Pen-y-bont. Ti'n faint o bywyd sy'n yn ei rediad y fan hyn. Os ti yn redag fel la, ti'n mynd i gorfodi cael gyfrifiadau. Cronin, bownsio, mae'n spinio i pi bach yn di, ond na. Os oes o wedi jogian, sa'n Cronin di clirio hwnna'n haw. Ond na, nath o'r ei pwyso ar y bêl, cael yr hanner llath, cael y cyfla. Mae'r bediad da iawn i cadw nhw yn y gêm gan Cochlin. Dechrch ar y cyrff yn y canol, ac Henry Jones sy'n croesi Cochlin yn clirio sydd at Henry Jones. Opsiwn wahanol yn eitha rannu ddi yn isel. Felly chi'n ceisio clirio Danny Birch eisiau gwrth ymosod. Little i Pen-y-bont, clyfar gan Little, gwych gan Little yn y canol yn disgwyl amdani Pen-y-bont, ond Llanelli sy'n clirio Kirchhoff, ond dyn nhw'n gallu mynd allan i hanner ar un o bryd. Na, Pen-y-bont yn pwyso yn di, eto pan ti'n cael cyfnod yn y gêm, siarad yn y gêm fel un. Nath o'n gymryd mantais yn hanner cynta na. 10 munud, chwarter awr. Agoriadol ail hanner yma, mor bwysig Llanelli ddim yn ildio. Ac mae'n edrych fel herwydd dynion gyda nhw tu ôl y fel rhag gwrth ymosod. Fydd yr tactega nhw yn yr ail hanner. Gol gyda Jeffries, y volley yn erbyn y Cofies, penwythnos diwetha, Iorwerth at Little. Jeffries eto. Dipyn y gol gan Jeffries ar yr ofal, dweud, hat-trick i Venables. Oedd fuddugoliaeth na 4-2 yn dod â crediad o golli 4 yn y gyngrair i Pen-y-bont. Iorwerth eto. Gen i weld digwyddiad na eto. Mae'n feitha corfforol, Josh Iorwerth. Ie, dwi'n meddwl... Wel, oedd Hopkins yn ei ganol unwaith eto. Mae'n toedd o'n lwcus gyda ddim yn gardu melyn am y dacl na. Mae'n ar y cyntaf chi meddwl bod ti'n gof. Pen-y-bont nawr yn cadw'r meddiant. Can ar garlam. Ger bod Pen-y-bont yn edrych yn gyfforddus. Un gol sydd yn ddi, gyda Ethan Can ar y cae. Chi'n gwybod bod yna fygythiad, so mae'n dacl ac yn drosedd gan Parry. Beth am hon gan Iorwerth?
A dwi'n yna cwpl o weithio nawr. O, fe wedi do. Fe jyst oedd anghofio hyn disgil, de, gwych. Just yn edrych, wneud James Parry edrych yn bach o ffôl. Gwybod unio beth yn neud, just gwarchod y bel, cuddiad y bel, a just yw sodliad un ffordd rhedeg ffordd all. Mae'r cefnwyr o ran Llanelli, Parry un ochr, Miles John yn cael noson anodd fan hyn. Henry Jones. Wel, mae'r ddau ar lawr. Yn chwarae'r Llanelli. Sydd wedi teimlodd i fwyaf, John. Cedig o boen. Miles John yn llithro mewn. Wel, mae'n drosedd, ond sy'n siom i fi sy'n y gardyn melyn di bod yma yna. Ti'n mae'r ddau yn mynd amdano pêl, neb mynd i frifo i gilydd. Birch at Can unwaith eto, mae wedi cael un, mae fe'n mynd am yr un arall! O, mae Danny Seren ar Bart Stefan Heath eno. Ethan Can i niwylio cyn y gêm, bydd pawb yn niwylio fe nawr. Mae'n ddwy ar un. Wel, wow, am go. Go iawn, de. Oce, oce Pêl-i'r eto. Ia, ond wan, mae o'n darllen y chwarae yn fan hyn. Mae o'n curo'r bel yn fanna, penderfynol, wan, pen i fyny. Oce, gyd i facio'r wrtho fi os ti isio, Iorwedd. Ond un peth dwi'n neud, un peth sy'n y meddwl i, dwi'n mynd i defnyddio chdi i ddallu. Dwi'n mynd i ddallu'r golwr efo chdi, Iorwedd. A wedyn, beth dwi'n mynd i neud ydi grymannu o'n pasu nhw'n da chdi i'r gornel bella na. Un o golia gora nid i weld tymor hyn. Gwych gan efo. Eisiau goli eto? Mae'n o glefar ydi o, fel oci bach ifan, i gael Iorwedd i ddallu Pennock yn y gol. Just am yr chwiciad eiliad bach, neu fo cael y cychwyn ar y bel i grymannu. Wedyn mae'r golwr yn mynd i'r hwyr, a mae'n gornel bella, gyd o fod droi. Let's go. Am noson i Ethan Can. Ar y munud, mae o'n neud y can. A ni ddim di meddwl am hwnna. Sgwrs mae Malcolm wedi. Dwy i Can sy'n can. Gwych. Harling. Pen-y-bont fe darwn nôl yn syth yn hanner cynta. Angen gwneud i eto. Wel am eiliad iddo fe. 1 ar 20 oed. Patrick nos Wener diwetha hefyd gyda llaw. Mae bach o bopeth achos mae fe'n gyflym, mae fe'n glyfforol. Mae fe'n gallu gorffen, ni wedi gweld hynny heno. Ie, un cwestiwn. Mae yna fwy ddod. Ti'n mynd i'n gweld, mae yna fwy ddod oherwydd i agwedd penderfynol o hefyd. Gyda ni gêm. Union beth o'n i'n mynd i ddweud. O'n i ddim yn mynd i ddweud can. O'n i'n feddwl am hwnna. Wel, Venables can. Cyfartal. Henry Jones. Ceisio newid hynny yn siomedig am unwaith. Mewn gêm fel un, ti angen tîm Llanelli yn yr adran yma nhw i gael moment, i gael chwaraewr sy'n mynd i ddangos fflachia o safon lot uwch. Be mae'r dyn yma di ddangos heno ydy bod o i gonda i'r lefel nesaf. Y ffordd mae o'n neud mwy na un peth. Ti'n meddwl na y cryfannu'r bel na i'r gornel bella di'r sgil anodda. Na, mae di neud mwy na un peth. Mae o'n glefar i ddallu'r golwr efo Iorwedd, symud i gorff, siapio i gorff, a cael y pwer ar cyfeiriad yn gywir. Bant o fe eto. Can ar ei gêm Harling. Sydd yn ôl na. Mae angen bod yn ôl na hefyd. Mae Can di cadw'r bel ar y cae ac ennill tafliad i'w dîm. A dyna dwi'n licio. Ti'n wad yr awch na i iawnta. I'm gyrraedd cyntaf, mae Harling a faint o profiad gyda Harling yn 31, a fo'n 21, a mae o'n cwffio, mae'n cystadlu, mae'n gorfforol, mae'n benderfynol. Adio hynna at rhywun sy'n wedi sgorio goliau, fel mae o wedi wneud gyda chdi siawns. Os na gyfle fan hyn eto. Iorwerth sy'n clyrio. Iorwerth di bod yn ei chanol i braidd a dim o ran cyfraniadau positif chwaith. Ond pam, oherwydd mae Can wedi gadw fo'n nerfus. Mae'n panicio, mae'n nerfus oherwydd mae'n gwybod mae Can o'i gwmpas ar rwa yn niglo, yn chwilio.
Sticio droed I fewn, Llanelli I fewn. Joe Hopkins, y capten fyna, annog I dîm ymlaen. O, mae Can yn edrych am hat-trick arall. Gath ein wythnos diwetha. Ar nos Wener, os un arall I ddod. Miles Davis yn cael ei beneddi. Birch. Dal yno, y capten. Hopkins. Gath y cyfforddiad. Mae Pennock yn hapus bod honna di glanio'n garedig. Ia, just ddim yn bownsio yn garedig iawn o gwaith. Bydd o'r lawr I gon cyflym I gael ergyd, neu bech o bwer tu ôl i'r ergyd. Dechrau'r ail hanner. Teimlo fel sy'n mynd o blaid Pen-y-bont yn y munudau cynta yna, yn campio braidd yn hanner Llanelli i'r cae. Mae tîm Lee John di taro eto. Mae Can di taro eto. Am gêm gwpan stan I fan hyn. Ar Barc Steben Heath. Si sôn gyda gêm yna golia. Ferwydd yr noson. Ond o'n I ddim yn disgwyl. Golia. Fel dwi di weld. Mae'n 5 I gei Connor. Jack Kenny sydd wedi cael y bumed. Os yn gyfforddus dros ben. I dîm Neil Gibson. Dim mor gyfforddus. O ran tîm Rhys Griffiths fan hyn. Na, un peth oedd Mark Jones yn dweud fi am Ethan Can. Mae o mwy ffit na neb mae o erioed I weld. Felly, os di Orweth neu Jeffries yn dechrau blino, do ddim yn mynd I stopio. Mae Can yn mynd I chwilio a chwilio am ei hat-trick. Daeth yr eir, taro mewn I gilydd. Mae'n Bale yn mynd drwodd. Allan pasio pawb. Fydd angen Venables unwaith eto. Rhys Griffiths di ymestyn am yr het bobl. Ers hanner cynta, mae'r menig mas hefyd. Dwi'n beio fe. Felly just ategu hynny. Dyna fi tua tair cwnt man yn y bwynt o lefi yma. Angen o heno. Geia wedi cyrraedd dros y dyddiau diwetha. Mae rai canmol y cae bod yn ei gêm, mae gymaint o lawd I disgyn dros y dyddiau diwetha. Ond ddim yn granio'n garedig, a mae Pen-y-bont I cipio hi, Raffel a Little eto. I gael sawl cyffyrddiad hyfryd gan Little, ond Llanelli yn cystadlu, James Parry yr adeg yna. Just rhyw obeithio fydd Llanelli dal yn medru gweithio'n galad bod o'n gwyneba Pen-y-bont, ond mae'r gol sicr wedi rhoi hyder iddyn nhw rwan am yna rhyw gam ychwanegol i'w gêm allan yna. Hongian I fewn yna, neu aros fewn yn y gêm. Ti'n disgwyl rhyw moment arall allan gan Can. Harling. Miles Davis nawr I mewn i'r cwrt I Pen-y-bont. Oedd yn disgwyl cic o'r nawr. Dwi'n wedi cael un. Ia, mwy am byd neith Pen-y-bont ddim cael ffordd I hynna, mwy ar rwystredig neith o fynd. Mae rai nhw dal. Mae gen nhw'r profiad o bod nhw'n credyn I gilydd yn chwaraewyr ar safon sydd gan nhw yn y tîm. Ond buan mae hynna'n cael dydynnu allan o hwnna chdi os ddim yn cael ffordd y hun. A mae Llanelli stopio nhw ar y munud. Cael ei wrthio nôl roi yn befan, nath yna I droi. A mae'n ras unwaith eto. Pwy sydd yno yn hanol y ras? Ethan Can. Oedd o'n gwybod o'n mynd I gyda'r bel, ond edrych adi be mae'n neud. Y challenge, y pwysa corfforol na draws. Dim troseddi, just cael y tafliad i'w dîm I fyny'r cae fan hyn. Miles John ymlaen I Llanelli. Breichio bobman gan Jeffries. Mae ddim yn poeni. Wel, mas bach yn wyllt I ddweud y lleia. Cwpan Cymru. Eto, bydda ni gyffro. Gystadleuaeth yma. Beth yn siomi I fod yn deg.
Rafael yn cyflymu, ond yn troseddu hefyd. Felly, cyfartal fan hyn, 2 gôl yr un. Mae yna gemau dan 11 ar y ffordd. Nawr yn y canol fyna, mae Sean McDonald yn eich nifer fwy o gapiau i'r tîm dan 11 yn ystod I gyfnod. Bydd yn rhan o'r tîm sylwebu hefyd. Mae yn record, ond falle bydde fe'n dyfalu ddim cael mwy o gapiau'r tîm cyntaf ran Cymru. Anafiadau ddim wedi helpu yn ystod I orfa. Mae'n mynd, mae gen i fan anafan allwad does, Kane Owen, collad mawr I... Sneb wedi dechrau pob gêm I Pen-y-bont tymor yma, hwnna'n trawiadol falle o ran cysondeb. Mae unrhyw dîm. Jones at Rafael. Unwaith eto. Henry Jones. Ond mae Llanelli yn hapus ar hyn o bryd. Hanner awr I fynd. Ia, hanner awr. Fydd o'n teimlo, diolch isio o'n mynd I cicio spotted, dwi'n siŵr. Felly, gyda fo, hanner awr tan yr amser yna. Mae'n 7 I ddim nawr. Yng Nghae Conna, Jordan Davies di cael un arall, Noah Edwards di cael un. Am noson. Ia, Neil Gibson, yn wreiddiol o prestatin I fi, cofia, gymaint o deimland, teg at y clwb. Ond dyma'n meddwl dim ffrindiau heno, nag os 7 gôl yn barod yn ei erbyn nhw. I Nghae Conna. Dwy gôl yr un. Hanner awr I fynd, Henry Jones I Pen-y-bont yn llawn triciau, llawn sgiliau gyda Venables yn disgwyl ar y postyn pella hefyd yn cystadlu, ond Llanelli fydd yn cyrio Baker I fyny'r cae yn edrych am can. Wel, mi oedd na gyfle fyna, taser bast I fod yn... Dim ychydig yn well, lot gwell. Wel, sef di bod 1 yn ebyn 2, can yn ebyn Iorwerth a Jeffries, ond ffordd mae o'n teimlo ar y munud a ffordd mae o'n chwarae, lle sef wedi bod digon hapus I gymryd y 2 ar. Am sefyllfa sydd dan ni fan hyn nawr, chi'n synhwyro bod y ddau dîm yn synhwyro hynny hefyd. Yn y drosedd fan hyn gyda llaw? Wel, dwi'n meddwl mae Venables yn neud o'r bwrpas sydd wedi goes rhwng coesa Cronin tan mae o'n dod, mae'n sefyll y stond yn neud o. Malcolm grybwyll, cicio'r smotyn yn yna, gweud bod y Rhys Griffiths ddim eisiau nhw. Wrth atgoffa lle o hynny. Anghofiwch am ail chwarae, anghofiwch am amser ychwanegol. Syth I gicio'r smotyn. Dwi eitha hoffi hynny, mae rhaid cyfaddau. Wyt? Falle mae jyst fi yw e. Na, mae'n lot o bobl, ond bydd na gol. They're goals. A ni'n... Neu oedi, os mae yna basg yn Venables sy'n rhai Mael Davies, nath e'n dda I ffigio hefyd, heibio'r amddiffynwr. A nawr mae wedi ennill cic gornel, gwych gan Mael Davies. Ie, eisiau gweld mwy o Mael. Eisiau gweld mwy o argraff ar y gêm. Well yma'r un edrych a gwybod be mae'n neud. Just cadw'r bel, just about ar dir y chwarae. Mynd I ffeindio I ddyn efo'r croesiad. Gorfforol roedd Pen-y-bont I fynd bach cryfach doedd efo cicio gosod, cicio gornel, cicio un, hanner cyntaf. Henry Jones I gymryd. Iorwerth o Jeffries I fyny i'r cefn. Yn disgwyl amdani. Mae'n yn bresenoldeb. Ddim ymheuaeth am hynny. Iorwerth yn acrobataidd. Nôl y dawi. Tys y glas dal yno. Cochrin, dim problem. Yr amser fach, bas, da ni nawr. Chydig dros 5 munud ar 20 I fynd. Be ddaw nesa? Dyma Iorwerth yn mynd amdani. Wel, mae di trio bob dim mewn o do. Dwi'n gwybod beth o'n drio fanna. Dwi'n meddwl cic dros yn ysgwydd, ond sgil mwyaf anodd yn y gêm. Pan ddim. Dio ddim di cael un hawdd heno, yn ebyn can. Ac pan ti'n dod wrth y cae na fel amddiffynwr canol, os ti'n dod un di sgorio 2 gol, mae yna dweud y cyfan. Dyma ni, 2 gol yr un, Llanelli ar y brig
Anghyngor y de, cofiwch. Gyfartal gyda Llansawel. Dwb sydd wedi codi Cwpan Cymru. Gyda rheolwr Pen-y-bont, Rhys Griffiths, ser yn y sioi ar y pnawn yna. Chris Venables yn sgorio i Llanelli yn y gêm yna hefyd yn erbyn Bangor ac yn stopio Bangor. Godi'r Cwpan am y 4ydd tro olynol. Wedi bod yn neud mor dda yng Cwpan Cymru. Nath i un gêm neu un tymor rhy bell o ran Bangor. Oedd hi'n gred o gêm. Dwi'n cofio reid... Newydd ennill y gyngrair yna gyno. Ond newydd ennill y gyngrair yn erbyn y Seinti Newydd y tymor yna, Bangor. Oedd an. Cyn cyrraedd Llanelli. Oedd an, ie, dyna be oedd o de. Dwi'n mynd o grymu bod nhw wedi mwynhau hunain. Cyfamser. Sa'n nhw'n di dathlu o gwbl. Nes ti weld ar ffarr ar ôl sydd ar ôl y gêm pan gadw'n Cwpan. Do, ta wel. Ma beth oedd plawn. A hollol heiddiannol doedd i Bangor neud sy'n flwyddyn yna wrth gwrs. Ond am gêm oedd y gêm Cwpan yn y ffeinal a Llanelli. Ciro. Mae'n gwylio fan hyn i Orwerth. Yn gwylio ac yn gywir deu bas. Nôl at Pennock. Llanelli. Yn ennill Cwpan Cymru, yn ennill Cwpan y gyngrair y tymor yna. Nillio nhw y gyngrair hefyd yn ystod y cyfnod yna. Popeth yn mynd ar chwal, 30 yn ôl. Cyn ailffurfio. Ac esgyn eto. A disgyn eto. Mae Pen-y-bont yn disgyn y tro yma. Hefyd, kick-off yn ennill cic-rydd. Lot yn ond Befan sy'n mynd efo fo. Befan yn gryf o dyn. Ond hefyd, mae dyn yma Kirkhoff. Rwan ta, Henry Jones ar y bel. Ti'n gwybod beth ddisgwyl. Jones dros y bil, Venables yn disgwyl am y bil. I Orwerth yn ei chanol i fel mae wedi bod drwy gydol y gêm. Llanelli mynd ar y blaen, Pen-y-bont yn taro nôl. A mae Llanelli'n gyfartal, be ddaw nesa yn y gêm yma. Henry Jones, Kirkhoff ddim yn sicr, gol geidwad. Cochlin. Ie, dydy'n ddim mwy yn y byd na didol. Y golwr. Mae Cochlin yn dod, ond mae'n ei chanol i, mae'n ganol cyrff. Oh, come on, mae hwnna yn un hawdd iddo fe dweud gwir fel golwr. Mae'n just yn ei lycad oddi wrthi ar yr eiliad ola. Dos a ddim cyrff o'i gwmpas o'n i'n fel, pan nhw wedi mynd i mewn efo. Na e bwrthio fe nod. Hanner siawns i Pen-y-bont. Mae fe ar lawr, nhw ddim gweld bod neb wedi taro fe yn ystod y croesiad a'r digwyddiad. Mae fe'n amlwg yn cael triniaeth i'w ben glin. Na, ond mae Venables yn neidio os ydych chi'n mynd arno fo wedyn, ti'n meddwl? Dyma wedi glanio, Derif, jyst y ffordd mae fe wedi glanio. Allai'n gweld beth arall bydde. Na. Wedi digwydd yn y sefyllfa yna. Gol arall i Chris Venables, heno, 2 ar 10 tymor yma. A fynd yn 38 oed. A cofiwch wythnos nesaf, mae'r cyfnod rhyngwladol yn dechrau. Ond yna ni ragolwg arbennig i chi nos Wener nesaf. 10 o'r gloch. Edrych mlaen at honna, Armenia pnawn di Sadwrn, Twrci. Nos fawr. O wedyn ni'r Almaen haf nesaf, gobeithio. Dyna sydd o fewn cyrraedd. Dyma bell, Fandol. Dyma bell. Mae'n teimlo'n bell. Ond mae'n agosach na godi cyn gêm Croatia. Coelio fi. Ciro Armenia. A noson byth gofiadwy eto cofia yn Caerdydd yn erbyn Twrci wedyn. Dyna'r gobeith, wrth gwrs. Ni nawr, hanner ffordd drwy'r ail hanner. Yn gyfartal wrth i Reynolds godi hon. Yr captain yn clirio i Llanelli. Hopkins nath fethu'r gicwr Smotyn. Yn erbyn Ceicon a tymor diwethaf, ddi honna. Hedfan dros y bar, Reynolds oedd yn agosau. Bydd o'n siomedig efo hwnna. Oherwydd, does o'n pwysau yn y fel, does o'n pwysau yn y fo. Sa fo'n gadael i jyst fynd lawr hanner llathan arall neu llai na hynny. Mae'n mynd i gymryd hanner eiliad. Edrych a... Just dipyn bach mwy lawr
a wedyn mae'n mynd i'n rheoli well oherwydd mae ben drosti. Oherwydd mae'n cymryd ti yn gynnar, dwi'n gwybod, oedd cornol i lygad, mae'n meddwl bod yna bloc yn mynd i ddod arno fo, ond y bod ti yn bwnsio, mae wedi cymryd ti'n gynnar, so wedi gadael i jyst am chwinciad arall, so wedi mynd i'n rheoli well wrth cael ei ben drosti. Dyna chi brofiad cyn ymwysodwr Cymru, Malcolm Allen, sydd wedi bod yn ei chanol i, sydd wedi taro sawl foli o'r pellter yna yn ei ddydd. Rwy'n yn hedfan mewn i Newcastle yn uwch gyngor Lloegr. Nawr de, Pen-y-bont unwaith eto. A cwpl hedfan mewn i Gymru, chwarae teg hefyd Malcolm, o'r pellter yna. O'ch chi'n mwynhau taro nhw? Ti'n gwybod be, na ddeud rhywbeth gwir, o'n i ddim o pellter fel arfer, ond y tair gol ges i Gymru, oedden nhw trallad i'r cwrs cosbi. Un ar yr ochr ella, jyst mynd i mewn, ond y ddwy arall. Ti'n gwybod fe, digwydd, Nick Parry bod tro'n deud, nes i sgor yn Canada ar un gyntaf un, oedd hwnna, oherwydd oedd y to di cael. Oedd i wedi dod wrth y to, meddwl fo. Doedd i ddim wrth gwrs. 20 munud i fynd, gêm gwpan go iawn o'r Bagsteb yn idd. Llanelli o gyngor y de yn herio Pen-y-bont. Mae Llanelli sydd ar y frig cyngor y de. A sydd ar rediad da hefyd yn yr wythnosau diwethaf yma. Ar y funud, mae Ethan Kahn yn cael penawd tu ôl y papur. Os dwi'n cael un arall, yn yr 20 munud nesaf, a Llanelli'n curo'r gêm, lle bydd o'n cael y penawda. Papur lleol yn barod am y penawdau'r can-can fel ydw Malcolm. Ar ôl yr ail gol na fe mewn. Jeffries nawr. I Pen-y-bont. Cei Conna'n gyfforddus. 7 y trydwethaf glwson ni. Yn erbyn Prestatyn heno. Little. Bydd y Birch yn ei wylio. Bas y fler. Eto. Dyma fe. Can yn herio. Yn cael ei gorff gwych nôl at Birch. Cyfle eto i Llanelli. Wel, Birch yn croesi. Yn edrych am Johnston, ond eto ni'n cael cipolwg o Ethan Can. Maen nhw'n ofno. Maen nhw'n ofno. Ie, mor hyderus yn y boi hun, yn ei allu. Nath o'n wych i gael Birch i ffwrdd. Pas fod, just yw cam allan ohoni i'r amddiffyn nhw ddim medru clirio i. Pen-y-bont yn penio, ddim yn argyhoeddi, ond nawr de. Meddwl y meiliad bod Venables yn glir, mae hon yn dipyn o ras, ond mae Cochrane yn cyrraedd na gyntaf i'r cochion. Angen bod hefyd. Felly bod e'n 38, ond mae fe'n fygythiad enfawr. Chris Venables. Ie, a tra mae'r gêm yn mynd ymlaen, wan, efo 19 munud i fynd. I fi, bydd Pen-y-bont efo mwy o bwysau yn nhw. Bydd i gema nhw yn dechrau mynd mwy nerfus, oherwydd maen nhw efo disgwyliad bod nhw'n edrych yma heno. Lle fyna mwy o ryddhad i'r nerfs sydd gan Llanelli, oherwydd gyda nhw bydd i golli mynd amdani. Rôl drwyth ola tymor diwethaf fan hyn yn erbyn Cei Conna yn colli o ddwy i ddim. Ydyn ni'n gweld gymaint nhw wedi dysgu a Lee John yn sôn am y gêm yna. Achos gyda rhyw 20 munud i fynd, oedd hi'n gol i ddim, a maen nhw'n cael cic o'r smotyn ac yn methu cic o'r smotyn. A gan bod ni'n sôn am Cei Conna yn yr 8 ola, maen nhw wedi taro 8 yn erbyn Prestatyn. Bobl bach am sgôr sydd dan ni fyna. Ashley Evans yn yr cae yn erbyn i gyn-glwb. Un arall o'r chwaraewyr oedd yma yn codi Cwpan Cymru gyda Llanelli. Kirchhoff sy'n gadael, dechrau bywiog. Ni wedi gweld gymaint ohono fe'n y munudau diwethaf, ond Ashley Evans, Rhys Griffiths, Chris Venables, y tri ohonyn nhw yn codi Cwpan Cymru i Llanelli. Ie, sef yn sioc, os ydyn nhw'n mynd 3 yn y cefn rwan. Little, Iorwerth a Jeffries a cael ddau asgellwr chwith o dde, ond dydyn nhw'n mynd i neu hynny. Maen nhw'n mynd i gadael o'n y 4 yn y cefn, gadael Mael Davies ar yr esgyd. Tipyn o bas at y capten. Joe Hopkins. Ni'n sôn am y gêm yn ebyn Cei Conna, a nhw'n methu cic o'r smotyn. Hopkins y capten nath fethu hefyd, bydde fe wrth i fodd yn neud yn iawn am hynna nawr.
Ond ti'n dweud hyn, de, dwi'n just teimlo mae gyda Llanelli bach fwy o fywyd yn nhw na Pen-y-bont ar y funud. Dwi'n gwybod, da ni'n gwybod sydd Andy Legg. O ie, le mae Andy Legg, pwch chi angen y cyn reolwr, y cyn chwaraewr yn ystod y cyfnod disglair na, ond mynd amdani eto ma nhw gyda tafliad hir. Little ympresenoldeb pwysig a phrofiadol yn y cefna i Pen-y-bont, sôn am brofiadol o pwysig, Venables y treffel, ond Llanelli eto. Ni'n gweld mwy a mwy o Danny Birch yn y munud y diwethaf, mae rhaid dweud. Yn cael y penderfyniad. Ie, licio'r syniad. Ti'n troi ddyn, ond Little yn just oedd yn gadar tu ôl efo, yn ei siŵr bod yn cael y bel. Lot yr awr i fynd, Ashley Evans mlaen. Fel eilydd, Henry Jones yn dal i geisio creu. Dwi'n gweld y syniad, achos oedd Venables ddim yn un ffordd. O taclus gan Llanelli, y befan ymlaen. A maen nhw'n gwybod bod Can yno. Yn herio Jeffries. Mae wedi sgorio 2, y cymorth yn cyrraedd Can. Nath o'n hanner heibio, ond Jeffries yn dal i dir. O, nath o'n neud y ddau, just neidio fewn ac i'r bel. Ond Can nath o godi'r benni, trio pasio hon. Amser yna. Mae'n just... Dwi'n wedi taflu ysgwyd digon i fynd heibio'r dyn, ond nes ti weld y bel na o canol cae lawr o sianol, nath nhw'n mynd o sbio, gwybod bod Can yna. Gwybod sy'n ar ei ffordd, mae'n mynd i giro ras, fel mae'n di wneud trwy nos efo Jeffries a Iorwerth. Mae yna rhywbeth yn yr awyr, rhyw deimlad, ddim glaw, rhyw deimlad. Oedd yna fwy i ddod o'r gêm yma, Birch a'r tafliad. A mae'n gallu taflu nhw. Dim problem. O ran y teniad yn cyrrio, mae'n dros ben pawb, mae'n Cwpan yn dathlu, o'n i'n meddwl am eiliad bod y gam sefyll. Baker sy'n dathlu, ansicrwydd o ran yr amddiffyn. Ond dim ansicrwydd nawr, am eiliad, am stori. Llanelli ar y blaen, yn erbyn Pen-y-bont o uwch gyngrair Cymru. Mae'n ni siot yng Cwpan Cymru. Mae'n 2-2. Wel, sôn am beth sy'n mynd trwy pen fo i ddechrau fo. Tafiad hir. Rwan ta, pwy sy'n mynd i gyrraedd hwnna? Tîm boi hir sy'n cyrro i glirio, ond wedyn, neb yn marcio, a mae'r peniad yn un just yn i'w lwpio dyni. Ond fan hyn, do'n i ddim yn meddwl bod o'n cael sefyll, ond pan gath o cymryd y peniad, o'n i'n meddwl, ella. Na chdi, dydy o ddim, mae'r peniad yna. Edrych bod Little yn ôl, os oes rwy'n yn chwarae nhw ymlaen, oedd Little yn ôl. O, tad, oedd Little yn ôl ar y chwith yma hyn, ar y dde iddyn nhw, ond y peniad, mae'n just un o hynna, dwi'n gobeithio bod wedi digon arni a dim gormod i ni gyrraedd y gornel. Just helpu ymlaen mwy na ddim byd arall. A mae'n mynd dros penalty i'r gol. Wel. Sgoriodd Baker yn y rownd ddiwetha, yn erbyn Llanelli fawr, ond mae'n gol fawr nawr yn erbyn Pen-y-bont. A mae'n anodd dadle, bant nhw eto Can wedi cipio'r meddiant o Iorwerth. Jeffries yn gofod mynd am yn ôl, Can drwodd, does bosib bod yn cael y hat-trick. Pennock yn arbed. Maen nhw ar y blaen a maen nhw'n mynd am un arall. Wrth y modd efo Can. Maen nhw angen setlo nawr yn amddiffynol, a mae Pen-y-bont angen ymateb. Miles Davies a Treffel. Raffel, mae Venables yn y canol, Raffel dal i fynd! Oedd hi'n agos, oedd hi mor agos, ond dim digon agos. Arbediad. Ia, gwych arbediad gan y dyn yma sydd wedi brifo yn gynharach yn y gêm, ond mae Cochlin y fan hyn yn cael un lawr. Mae'n gorfod cael ei lawr, oherwydd mae yn y gornel gan Raffel. Ydy, just y cyffyrddiad lleia. Mae'n un anodd, mae'n bownsio reit o'i faen o. Just cael y llaw na. Wel, dydy'n mynd o bownsio. Mae'n cael y llaw, sy'n mynd anoddach fel arall. Pen-y-bont eto, mae'n gwyro. Gan y gyfle arall o'r gic gornel. Iorwerth i fyny yn yr ymosod. Teimlo weithio na fo'n Iorwerth sydd wedi mynd i fyny am y cicio gornel yma. Mae ar y bol i tro na. Dwi'n meddwl bod y safo i safle. Wel, mae'r Cwpan i fynd i stopio hyn. Andy Jones off Miles Davies. Markham
Jones yn stopio pethau. Wedi sylwi bod y bêl byth yn y lle iawn gan Henry Jones ar y diwedd. Mae'n cael peth i fod yn dig. Dwi'n hapus nawr. Cynelli ddim digon agor. Miles Davis yn croesi. Eto, Cochlin ddim yn dyrnu, ond mae'n clanio yn garedig yn ei gol. Ddim yn y gol gan Venables. Ia, rhywle arall, de. Mae'n gafal nhw'n iawn. Mae'n just mynd am y techneg, mwy neu byd arall. Dwi'n mynd am pwer yn fan hyn. Just techneg, cadw lawr. A mae'n mewn, sai fewn. A mae'n syth lawr gol gwddw. Gol wrth. Cochlin yn o'r troi. Mae'n cael dawns bach cyn efo godio hwnna i fyny. 10 munud i fynd. 10 munud. I Llanelli. Lal i tir yn erbyn Pen-y-bont sydd wedi cyrraedd wel, y rownd derfynol, y rownd gyn-derfynol, wneud mor dda yn y gystadleuaeth yma. Mae'n broblemau iddyn nhw ar hyn o bryd. Ond dyma be mae Cwpan Cymru gyd amdano. Dim hwn fydd yr unig sioc y penwythnos, fi'n siŵr. Diddorol gol Dan Jeffries yn gadael. Mae hyn yn newid pethau. Elliot Richards sydd ymlaen. Nawr enw newydd falle i rai ohonoch chi'n dilyn y gyngrair. Richards wedi cyrraedd Pen-y-bont fis diwetha. Gath ei gyfnod gyda Pontypridd tymor diwetha. Wedi bod gyda Mr Rovers yn ei ddydd. Os cant o gemau iddyn nhw. Ni'n mynd gwybod i stwff. Mae'n angen gol. Mae'n angen rhywbeth sparc o rwla. Mae'n yn y 10 munud ola. Mae'n ar ei hôl hi. Ond sut faint o dda mae Llanelli yn gwrth y mosod oherwydd cyflymdra can. Mae'n mynd i wneud pas sal yn pas dda. A mae Pen-y-bont yn gweithredig. Mae Llanelli'n mwynhau. Mae'r dorf yn mwynhau. Dwi e ddim yn mwynhau i fod yn deg gyda'r Rhys Griffiths. Athens stuck in traffic ar y ffordd. Ond rhan fwyaf o chreuwyr Pen-y-bont i fod yn deg. A rhan fwyaf o pobl yn Ne Cymru yn ceisio mynd i'r gorllewin. Lee John. Rheolwr y mis Hydref. Yng Nghyngrair y De. Ni bod yma. Chdi mynd i dweud Lee John a dal y traffic i fyny neu rhywbeth. Tactegau diddorol. Tywadau proffesiynol. Sôn cyn y gym gyda Rhys Griffiths yn chwaraewyr yn Hwlffordd a Fort Talbot. A'r Little, ddim o fe mynd. Little sydd trwy'r canol. Ddi bron yno, chi'n gweld nhw'n cyrraedd. Ond doedd ddim yn bas anodd na gwaith. Edrych ar Little, mae wedi gwneud y gwaith calad efo yna. Rwan, codi ben, pwysa ar y bas. Ddim yn un anodd yn y byd na gwaith. Ti'n angen reitio blaen Venables yma na, just ipi bach wrth i ochr o, i fod cael just chwipio i oedd ei gyffredau cyntaf. Oedd yr Eilydd Richards yno hefyd. Cynelli yno gyntaf. O, mae wedi gorffen o'r diwedd, meddwl Prestatyn. Ar gair castell. A'r tîm cyntaf drodd i'r rown nesaf. Cei gona. Wrth wedi codi'r cwpan. Yn y blynyddoedd diwetha, wrth gwrs. Am chwalfa i Prestatyn, 8 i ddim. Dwi'n chwalfa fan hyn. Llanelli ar y blaen. Llanelli yn herio eto. Nawr mae da ni sefyllfa le mae rhaid i Pen-y-bont fynd amdani. Mae can dal ar y cae yn ysu i wrth ymosod Venables yn codi, i'r Harling yn cyrraedd. Ia, jyst ddim digon buan Harling yn cyrraedd. Mae rhaid oedd yn gwybod sut oedd Venables i tynnu wrth i ddyn. Fydda wedi neidio'n gynnar i giro'r peniad. Mae wedi bod ar ei ffordd a un cyfforddiad bach heibio'r dyn yma. Sa'n gol i Pen-y-bont, dwi'n siŵr. Cochlin yn clyrio can. Ron cyrraedd yno. Louis Gerrard, ni'n di enwi Gerrard gymaint hynny heno. Yn dechrau yng nghanol y cae. Profiad yn uwch gyngor Cymru. Neu fel Ashley Evans yn mynd i oedi gormod am eiliad. Llanelli yn mynd ar y blaen yn yr hanner cyntaf ar ôl rhyw 8 munud ar hugen. Can i gol gyntaf fe. 2 gol o fewn 5 munud i Pen-y-bont yn ôl y blaen o 2 gol i 1. Wedyn Can yn taro eto. A nawr, maen nhw ar y blaen.
eto. Cair I ddwy. Y beicer a'r peniad na, y dryswch. Pawb yn drysu i'r amddiffyn. Y sylwebydd. Hwna ddim yn sioc. A mewn â hi. Llanelli ar y blaen. Am Bobby. Gochion Llanelli ac I gyngler y de yn herio. Uwch gyngler Cymru, Reynolds. Ffyrddiad da. Meddwl am yr ergyd. Elliot Richards. Ie, gyda amddiffyn efo'i bywyd am fan hyn. Sydyn yn gael Gerard yn ymddangos yn taflu gorff mewn at bopeth little ffigio. Davies, Rafael yn y canol. Venables yn aros amdani hefyd. Sydd y golgeidwad sy'n hapus I planio ar y bil. Ia, methu gael pwer to ôl fi. Mae'n gorfod taflu wrth fy mlaen I ddeud y pwer hefyd faint o bellio. Ond ti'n gorfod mynd am y Corneli os fedri di o'r ongl yna, oherwydd os ti methu gael pwer, fedrach ti benio nhw lawr am y Corneli, wedyn mynd I ti'n anoddach i'r golwr. Croesiad gwych, cael mael. Venables sy'n bod yn gynnar, fel mae'n arfer wneud, just digon o bwysa. Oedd yw'r Cronin, dwi'n meddwl, ar Venables sy'n byd yn cael peniad rhydd. Mae'n allan nhw yng Nghanarfon o 4-2, ond yn colli 4 yn y gyngrair. Cyn hynny yn olynol, a falle bod ni'n gweld effaith hynny o ran Pen-y-bont. Ddim gymaint o hyder. Griffiths, ystod fe atebion, sgwn I 5 munud sy'n fynd. Dwi'n dall. Ac dim jyst atebion. Dwi wedi deud, a dwi'n mynd I sôn llawer oherwydd sy'n maen nhw yn neud yn y gyngrair. Ond os ydyn nhw'n gorffod yn y 6 isa, fysa yna cwestiwn gorfod cael ei gofyn. Oherwydd y lles ariannol maen nhw wedi cael hefyd. A maen nhw ar fin mynd allan o Cwpan Cymru, lle maen nhw wedi gwneud mor dda yn y blynyddoedd dwytha. Dyn yma I fi bach Tom Johnson yn anlwcus bod nhw'n cael adal allan heddiw. Sam Johnson yn gadael, Tom Johnson yn cyrraedd. Dwi'n mynd yn ôl, wythyn eich mal ymwneud. Bod nhw ddim, fi'n credu, ond nhw'n dechrau poeni, nawr beth, bydd hwnna wedi bod yn stori. Ie, Tom Johnson, wrth gyrraedd yn haf o Brifysgol Abertawe. Chwarae'n weddol gyson iddyn nhw hefyd. Mae'n Eden weddill, a mae da ni stori ar Steben Heath heno. Diolch i'r gŵr yma, Ethan Can. 2 gol iddo fe. Yn herio unwaith eto. Rwy'n Pen-y-bont o gwmpas gwych. Mae o'n dal llawn egni. Dwi'n gwybod fy chwaraewyr ifanc maen nhw naturiol, reit ffit. Ond yn sicr, mae'n just yn glefar yn eitha little gwad iddo fo, eitha dacl I fewn a cael tafliad am y peth. Dwi'n credu bod ni'n mynd i gael tafliad. Wel, dwi'n mynd wedi cael tafliad. Fydd yn anghywir. Birch sy'n drosti, Danny Birch, yn sychu'r bêl. Pob eiliad yn werthfawr nawr I Llanelli. Mae'n bell ag allan o fod fwy na lai. O'i gol I hunain. Mae Can yn cystadlu eto. Cystadlu gormod am unwaith. Ie, just y sydyn Birch yn gefnogwr mawr Arsenal cofiadol. Mi o'n I wedi sylwi. Diolch I Llanelli, mae gwefan nhw'n cynnwys, mae'n yn hyfryd am I chwaraewr, yn cynnwys hoff glwb. Birch yn sôn am Arsenal. Ni yn gobeithio bod e'n fynd ysgleirio, fi gael sôn am hynny. Ni'n hoffi hefyd, ond yn gofyn I lot o'r chwaraewyr. A chwaraewr gorau ti wedi chwarae gyda. O lot o'n nhw'n gweud dylan blaen, un o'r hyfforddwyr. Fi'n credu bod nhw'n sef disgwyl yn y tîm. Pen-y-bont nawr de. Maen nhw'n mynd allan o'r cwpan. Fel mae'n sefyll ar un o bryd. Y tîm oedd yn chwarae yn Ewrop yn yr haf. Ar ôl I tymor gorau erioed yn uwch gyngor Cymru yn gorffen yn drydydd. Maen nhw ar ei hôl hi. Maen nhw'n diodde. Mae hon yn ffordd I fewn I Ewrop hefyd fel ti'n gwybod curo Cwpan Cymru. A da ni'n gwybod faint o bwysig mae wedi bod I Pen-y-bont. Dyn nhw'n allan o'n ni eto. Mae yna bin o fynd ar ôl y 90 I fynd efo'r un a fydd I... Ydyn nhw'n credu allan yna ar y cae pan nhw'n mynd I sgorio eto. Mae digon o brofiad yn nhw. A maen nhw'n gwybod bod dan o'r bygythiad na. Chris Venables yn un, Reynolds. Henry Jones yn creu tipyn yn yr hanner cynta. Dal I geisio creu yn edrych am Reynolds.
cael ei gorfodi yn ôl, a maen nhw'n gwybod y dawr cyfle Venables. Raffel, mae'n glanio. Cael ei gorfodi allan, Raffel nawr de. Digon o grysau coch. Just yn aros am y cyfle na i groesi. Edrych am y bas berffeth o bosib. Ashley Evans nawr. Henry Jones. Angen y bêl yn y canol, a maen nhw'n oedi eto. Aros am y cyfle perffaith. Falle dawr cyfle perffaith ddim. Little. Llanelli'n cael ei gorfodi yn ôl, drychwch ar y lle gan Raffel. Os yw hon yn gywir, mae yna broblemau. A mae'n gol. Postyn pella. A Harling sydd wedi taro. Y capten oedd yno. Oedd angen arwr. A'r capten yn taro i Pen-y-bont. Wel. Ti'n gwybod? Mae'r coesau yn dau, posib bella. Mae yn y corridor ansicrwydd na, lle mae chwaraewyr yn gwynebu, amddiffyn nhw'n gwynebu gol. Pwy sy'n hyddag i mewn ar y postyn bella? Dim roi y bêl i fyny. Mae o'n dod i fyny efo rhai goliau. A mwyafrif o'r amser, maen nhw'n goliau mor bwysig. Os a ddim un, tymor hyn, yn bwysicach a hynny i Pen-y-bont. So bod ni'n gweld y gol unwaith eto, maen nhw wedi dangos bod nhw'n 5 munud wedi ychwanegu. Pwy o i'r beth ddigwyddiad yn y 5 munud nesaf. Ni am gêm, ni wedi cael 6 gol. Mae'n gwbl gyfartal, a mae Llanelli mynd eto. Birch, oedd e'n tynnu gris, oedd e, Miles Davies. Dal i fynd, Birch. Pen-y-bont os ddim yn edrych yn hyderus. Nhw sydd o'r nerfe, fel oedd Malcolm yn sôn. Yr hirradd y gêm am ymlaen. Oedd yna fwy o bwysau ar Pen-y-bont. A ni fod yn deg gyda nhw. Mae'n siŵr oedd yna gymyn o demtasiwn jyst i hyrddi'r bêl na mewn i'r canol. Dau cwpl o funudau sy'n weddill. Ni di angofio gofyn pwy sy'n yn y gêm, Malcolm. Dyn yma sy'r llawr yma'n un dwi'n Ethan Can. Mae'n dweud un peth. O'n i di ddod yma heb di wylio, ond mae Jones di reid yr adroddiadau i fi. O faint o dda oedd y bachgen 21 oed. Oedd di dod o ffynon taf i Llanelli yn yr haf. Ond dwi di gweld fflachia heno o chwaraewr sbesial. Chwaraewr sy'n mynd i chwarae ar lefel uwch na hyn. Os gyfn di datblygu. Sicr mae'n di chwarae yn uwch na Cymru. Ond illa just yw lwyfan fydd hynna. So mor yma, felly fydd mis Ionawr yn ddiddorol o ran Can. Wel edrycha, lle ti angen mewn chwaraewr yn agweddi. I ddechrau fo, ia ti isio'r ansal. Iawn, ti isio y gallu na i sgorio goliau. Ti isio hefyd, ti isio'r cyflymdra. Ti isio yr agwedd, y penderfynol, yr awch na, yr angen, gweithio i socks off fel mae di wneud. Wel, mae wedi cael 2 gol, mae wedi cael enwyn ser yn y gêm, ond mae wedi gorffen y gêm. Ethan Can mae'r ein di fod wrth i drwrnos war y teg, cefnogwyr Pen-y-bont. Dyna'n broblem, oherwydd ysdi cael ei fynd wrth y caes, dwi'n mynd i Gymru cic o'r smotin. Dyna'r peth nawr, dyna'r sefyllfa. Wrth i ni gyrraedd diwedd y 90, cic o'r smotin ar y gorwel. Diwedd glopoenus. O ran Can. Mae fe'n cael ei elyddio. Bydd e ddim yno ar gyfer y cicio o'r smotin. Bant o fe yn am noson. Yn fyw fan hyn ar Sgorio. Ni wedi gweld Seren ifanc yn disgleirio ar Barc Stefanith. 2 gol, 1 ar 20 yw e. Gyda llaw. Offen yn taf. Fel Malcolm yn sôn. Hat-trick wythnos diwetha. 8 gol gyngrau'r tymor yma. 11 gol ym mhob cystadleuaeth. A mae Callum Bateman yn dod i'r cae. Un arall gyrraeddodd yn yr haf. Oedd hwn yr holl ffordd i'r rownd derfynol. Cwpan y gyngor gyda STM Sports Bateman. Mae amser i bethau newid eto fan hyn. Ciciau o'r smotin yn agosau. Llanelli tymor diwetha yn methu cic o'r smotin yn erbyn Ceicona yn rownd yr 8 ola. Oedd un i ddim ar y pryd i Ceicona. Llanelli yn methu y Ceicona mynd ymlaen i ennill o 2 gol i ddim. A nid yn unig methu'r cic o'r smotin, oedd Llanelli'n dadle dyle. Disney wedi cael ei danfon o'r cae hefyd am y digwyddiad nath arwen at y cic o'r smotin, pob math o bethau'n digwydd, ond dyna ni. Dwi'n ngofio am hynny heno, bosib, ond ond y waith am ddiffynol i wneud cyffyrddiad hyfryd. Raffel bron yno i Pen-y-bont.
Cerff yn ôl i Llanelli. Ar eilydd na Elliot Richards yng nghanol pethau unwaith eto. Lygu fflach gan Richards. Pen-y-bont yn pwyso reit ar y diwedd. Scott Coughlin yn gwneud digon. Ia, Sain a Greulon. Di Llanelli ddim yn ei colli'r gêm yn y 95 o funudau. Da ni am gael, ni am chwarae. Ond un peth sy'n sicr ar ôl gweld heno, mae'r dyddiau da ar ei ffordd yn ôl i Llanelli. Lle bydd hi'n noson da. Mae dal amser i bethau newid. Ie, gymaint i digwydd ar draws blynyddoedd fan hyn i Llanelli. Mae yna eiliadau yn weddill. Mi o'n nhw'n amddiffyn, gan nhw'n gyfle i glirio. A maen nhw'n gwneud yn ei Gerard, sydd wedi codi gêm yn y munud y diwethaf. Mae wedi bod tipyn mwy amlwg yng nghanol y cae. Profiad yn uwch gyngrair Cymru ganddo fe. Barry Aberystwyth yn ei ddydd. Barry ymlaen. Pen-y-bont ymlaen. Venables. Cyffyrddiad at y ffel sy'n llithro. Ond yn dal i wybio, edrych am Ashley Evans. Dyma fydd y digwyddiad olaf i'r capten glirio. Yw'r capten yn mynd i gymryd gic o Swatyn heno. Ol methu'r Swatyn yn erbyn Ceicona. Cymor diwetha sgwni. Dwi siŵr fydd o. Ffynnu ar y cyfrifoldeb i wneud pethau'n iawn. Mae wedi poeni amdano fo flwyddyn. Oedi cyn y tafliad fan hyn. Achos mae yna ddau yn dyman i'r cae. Mae'r ddau yn mynd i gymryd cicio'r Swatyn. Hwna'n ddiddorol. Does am cwestiwn pam yn neud o fel arall. Byddech chi'n mentro cymryd nhw. O David Lyon yw un, yr rhif 19 chi'n gweld fyna. Nawr sgorio dde yn erbyn Pen-y-bont. I ffynno'n taf yn y gêm fyw na, 2 dymor yn ôl. Felly Birch yn gadael. Wel, mae pob math o bethau mewn mlaen nawr. Mae'n troi yn ei gêm o wyddbwyll yng nghanol y PêL-DROED. Lyon yn dymlaen. Mae'n eisiau stopio Pen-y-bont sgorio gyntaf. Oes, pwynt da iawn. Miles Jones yn gadael. Josh Allen yn dymlaen hefyd. Un arall nath o ffynno'n taf. Yn mis Ionawr oedd hynny. Ond, ydyn ni'n mynd i gael cyfle o'r Swatyn. Y tafliad ola'r dis o ran Pen-y-bont yn yr amser arferol. Byddech chi'n tybio. Os na ddrama, munud ola Iorwer. Wedi bod yng nghanol popeth. A'r chwiban ola yn dod â'r cyffro i ben am nawr. Ond mae yna lot mwy i ddod am gêm ni wedi cael fan hyn. 2 gôl yr un. A Rhys Griffiths. Wel, yn allan y bopeth oedd i ennill yn ystod i gyfnod fel chwaraewr gyda Llanelli. Mae gyn Glwben ceisio stopio i dîm presennol yn y cwpan. Sut mae pawb yn teimlo nawr? Fe ni'n dechrau? Wel, oedd hi'n ding-dong o rwydyr doedd yn ôl ac ymlaen. Dangos cymeriad cryf, 2 dîm yn torchi llewis. Pen-y-bont yn lwcus iawn yn y diwedd yn dod yn ôl i gael y gêm yn gyfartal. Ond Harling, y captan, cymryd y cyfrifoldeb, dod i fewn ar y posti bellach. Ella oedd un neu 2 wedi taflu trwol i fewn. Mae'n bod ti mor hwyr yn y gêm, ond just clod anferthol i'r tîm cartraf Llanelli fan hyn. Just i cael y bwlch rhwng yr adran de a'r uwch gyngraedd heno yn fan hyn. Yn ebyn un o'r tîmau cryfa ar ei diwrnod yn yr uwch gyngraedd yn Pen-y-bont. Well, fi atgoffa chi beth ddigwyddodd o Llanelli ar y blaen. Chi'n cofio hynny? Amser maith yn ôl o gol i ddim. 28 o funudau. Ethan Can yn sgorio, ond o fewn 5 munud oedd Pen-y-bont ar y blaen. Rafael gyntaf, wedyn Venables, 2 gol i 1. A thi'n gyfartal eto, 2 gol yr 1. Can eto. Gol arbennig ar ddechrau'r ail hanner gan Ethan Can. I'r gornel ucha, gol o'r safon ucha. A wedyn ni, yn 2 i 2 i Llanelli. Baker yn penio, ond reit ar y diwedd, ar y 90. Y capten Lewis Harling yn talo ar ôl cyfnod y bwyso ac yn bwyllog hefyd gan Pen-y-bont. Dim yn rhithro, dim jyst yn taflu'r bêl i mewn i'r cwrt, yn ceisio creu y cyfle. Dyna ddigwyddodd, a dyna pam i ni yma yn y sefyllfa yma. A Coughlin yn edrych yn weddol hyderus yn y canol.
cic honna drodd. Dim problem iddyn nhw enw, wyth i ddim, Malcolm. Falle nhw ymlacio, falle nhw wylio, falle. Wyth o bod yn gwylio. Neil Gibson a'i gryw drodd. Ydy o'n mynd i fod yn noson gofiadwy i'r chwaraewyr yma. I giro Pen-y-bont. Fyddi Lee John ddim wedi gofyn mwy gyda'i dîm na'r ymdrech a'r ymroddiad maen nhw wedi rhoi yn y gem. A dyma ni Alex Pennock, dipyn o'r bedyd yn y hanner cyntaf na. A Scott Cochlin. Yn edrych yn fregus ar y degau am felly groesiad, ond wedyn ni pan oedd angen arbed, mi oedd e yno. Mae'n cyfle i arbed nawr. Ysdi brofiad cicio'r smotyn y sefyllfa yma? Mae'n digwydd dwy waith i fi. Gollon ni Arsenal. Simon yn neu arbediad yn erbyn fi. Ac giro ni yn gêm gyfeillgar yn Tunisia o bob man. No, Sgorio adeg yna. Ond, wel, mae ni... Felly Llanelli sydd wedi gael yn gywir. A nhw sy'n dewis fi'n gyntaf. Mae'n llawn cyffro, dyna di o i cefnogwyr i gyd rwan. Mae'n llawn cyffro, ond na dditha chdi rwan, mae'r chwaraewyr sy'n camu fyny i gymryd y cic o'r smotin yma, bydda nhw mwy nerfus na erioed. Ryan Bevan felly yn erbyn Pennock. Bevan yn dechrau yn hymau ieuenctid Abertawe. Yng nghwmni Cybango, Oli Cooper, Liam Cullen. Mae wedi bod yn creu'r goliau tymor yma, yw e'n gallu sgorio. I Llanelli, Llanelli yn erbyn Pen-y-bont. Bevan yn erbyn Pennock yng Cwpan Cymru. Cicio'r smotyn yn dechrau fan hyn. Arbediad gan Pennock, gyfantes i Pen-y-bont. Ia, dim y cic smotyn goran y byd. Mae'r uwch... Mae'n uchder di yn ferfan di iddo fo. Dwi'n mynd yn y gornel na di. Mae'n dangos gormod i Pennock yn y gol, pa ffordd mae'n mynd. Dim rhyw fath o dwyllo o gwbl efo'i rhediad am y bel. Na chi nabod hwn. Wel, fedrwch chi'n prynu'r profiad dyn yma i gymryd y cic o slotyn gyntaf. Venables ar un gyntaf i Pen-y-bont yn erbyn Cochlin. Llanelli di methu. Venables. Yn methu! Anhygol! Cochlin yn dathlu. O, man o'n credu'r peth. Nes i sôn am cic o slotyn Bevan yn unrhyw hawdd i'r golwr. Mae hwnna'n hawddach. Oherwydd, unwaith ti dewis ffordd cywir, a dydy ddim yn y gornel. Mae o yn neud yr arbediad. Cochlin dim y talan y byd, felly, ond mae wedi dod ar draws a neud yr arbediad y dda fyna. Nawr dredaeth ymlaen fel eilydd. Yw e'n gallu sgorio. O, rhywstick! Mae'n llithro o afel Pennock ac yn araf i mewn i'r gol. Allen yn gwenu. Be sy'n mynd i ddigwydd nesaf fan hyn? Edrych yma Pennock yn darllen i, mae'n mynd ar draws i gol. A mae'n neud yr arbediad, ond mae'n rowlio dros y llinell gol. Mae hwnna'n un anodd i gymryd. Gosh, Josh Allen, mae'n mynd ddyn lwcus. Neb i taro'n dda eto. Llanelli ar y blaen. Miles Davis nesa i Pen-y-bont. Davis. Fel na, chi'n cymryd cic o'r smotyn. O, gornel ucha yr hwyd. Edrycha. Dwi'n mynd i dod edrych ar y golwr. Mae'n jyst meddwl, oce, llai o'r mesio gwmpas ma, ond sydd digon o bella. Sean Cronin yn camu fyny. Ymysg y goliau tymor yma. 17 oed. Anhygol. Cronin i'r cochion. Dyma ni. Eto. Mae'r safon yn dechrau codi. Awr y canol, pwer tu ôl i. Oedd o allan o llun ni fyna. Efo ei rhediad i fyny at y bel, felly oedd chi'n gwybod faint o pwer oedd o'n mynd i roi yn ni. Wel, ar ôl i'r ddau dîm methu y ciciau cynta, mae Llanelli wedi sgorio 2 a Henry Jones sydd nesa. Pwy o wyr beth sy'n dod nesa?
gyda Henry Jones. Jones I Pen-y-bont. Henry Jones yn methu I Pen-y-bont. Siomedig eto I dweud y lleian nawr mae'r fantes gan Llanelli. Mae hwnna well cic o'r Smotin, ond mae Colchlin yn neud yn dda I ddarllan. Drycha. Mae o'n cadw lygad arno fo, a mae o'n gweld, dydw ddim yn gweld o'n mynd a symud i'w dde, mae'n arbediad campus. Mae hwnna'n y bell o'r gornel, ond mae'r golwr yn darllan I. Bateman, eilydd arall, dath mlaen yn hwyr, just ar gyfer hyn. Josh Allen I sgorio un. Mae'n rhyw drafodaeth. Ble maen nhw wedi gosod y gic, os yw hon am mewn, mae Llanelli. Bron yno, Bateman Di methu! Drama pyr fan hyn ar Barc Steben Heath, yr eilydd Di methu. Ydy rhywun sicro? Wel, mae hwnna'n milltiroedd, heibio. Dwi'n gwybod mae'n ei ddod i'r cae, dwi ddim wedi cael cyffyrddiad cyn honna. Dwi'n hollol dall bethau fel ond cadw I lawr o leia na'r golwr weithio. A nawr mae da ni rhywun sydd wedi bod yng nghanol popeth, Josh Iorwerth. A wedi cael noson brysur, rhywun gallu sgorio'r Smotin. Iorwerth, hyfryd gan Josh Iorwerth. Ac ar ôl 4 cic yr un, mae'n gwbl gyfartal. Ti'n meddwl, ffordd mae wedi gorffen hwnna, ti'n meddwl pam nath o am hynny yn ganol o gêm mwy nag unwaith, ond mae hwnna'n gwych, reit I gornel. A nawr Louis Gerrard i'w chymryd I. Wedi gael yn taro ambell I gic rydd yn I ddydd. Ac os chi'n methu chi mas, mwy na lai yn y sefyllfa yma nawr. Louis Gerrard yn erbyn Pennock. Nhw gyd yn cael yw broblem da'r Smotin na. Pwy sy'n gallu sicrhau'r gic holl bwysig. Gerrard I Llanelli. Dim problem o gwbl a mae yna bwysau ar Pen-y-bont nawr. Wel, ti'n fe, mae hwnna o'r safon ycha. Sa ddim meddwl efo hon. Mae o jyst gwybod I wneud I benderfyniad a jyst canolbwyntio a'r cicio trwyddi. A eilydd arall, Elliot Sgorio. Yr eilydd Elliot Richards, newydd ymunod ar clwb ma fe. Fis diwetha. Tair yr un oedd y sgôr terfynol. Richards i'r gornel, a Cochlin yn mynd y ffordd cywir, ond oedd hi'n gic dda I fod yn dig. Oedd o angen ffeindio'r gornel oherwydd fel ti'n dweud, Cochlin yn trio roid off yn y gol, symud o ochr I ochr, ond mae'n mynd ffordd cywir ond gorfod o bwer a cywirdeb cadw I lawr. Eilydd arall, David Lyon. Sgorio yn erbyn Pen-y-bont yng Cwpan Cymru I ffynnon taf. Ni wedi cael y 5 cynta. Lyon. Un cam fydd I. Un cam. A gol gan Lyon. Bos ymwyl y hynny. Nath y gwynhau hwnna, fi'n credu. Wel, oedd eigon hyderus. Sa fo ddim di sgorio, de. Oedd un cam, 2 gam, sori. Sa fo ddim ethu, sa fo wedi gael fach y stig gan bawb, ond faint o hyderus. Cion Raffel di sgorio heno. Sgorio gymaint o hynny, a ddim yn misga cicwyr cynta, bod e'n un o'r ymwysodwyr. Diddorol. Digon o brofiad. Os ydyn nhw'n methu hon, maen nhw allan. Raffel di methu! Pen-y-bont allan! Llanelli yn dathlu! Cochlin yw'r arwr! Mae'r cochion yn dathlu! Mae'r Barc Steben Heath! Mae dan ni sioc yng Cwpan Cymru! A dyna pam, de, oedd Raffel ddim yn y 5 cynta yn cymryd cic o'r Smotin. A dyna, be mae'n meddwl I Llanelli. A ti'n gwybod be, heddiannol, gyda I. Wyliwch y golygfeydd. Mae noson Cwpan. A Legion yng nghanol y dathliadau. Gewn ni air dyfen y man. Maen nhw o'r brig cyngrair y de, ond dal I herio Pen-y-bont o uwch gyngred Cymru. Oedd honna yr un gweitha o'r lot. Ambell I gic siomedig, ond Cochlin yn gwybod ble oedd y camera. Oedd yn gwybod oedd y bêl yn mynd hefyd. Scott Cochlin, yr arwr yn y gol, yn y ciciau o'r Smotin. Mae di sgorio tymor yma. A mae di sicrhau bod I dîm yn mynd drwodd y row nesa
yng Cwpan Cymru. Chwm be, yn dathlu blynyddoedd nôl yn rhan o Victory Shield yng nghyfnod Ethan Ampadu ar ein ni. Ond dyma fe Cwpan yn dathlu a mae'r ein yn wych o ran Llanelli. Maen nhw wedi codi'r Cwpan a maen nhw wedi cael blynyddoedd anodd ers hynny hefyd. A Lee John wrth i fodd yn dod o Goetre United. Maen nhw drwodd i'r rown nosa. Am noson ar Barc Stefani. Llongyfarchiadau enfawr i Llanelli yn ennill ar gicio o'r smotyn. Ni'n draw o Sioned. Diolch yn fawr, Dylan, Lee John. My goodness, what a historic night for Llanelli. Where do you even begin to describe that? Oh, I really don't know, Shauna. This an unbelievable feeling. I'm so proud. I'm so chuffed. Look at this. I know. Look at the celebrations. You've got kids running all over the pitch. You can see just how much it means to this club, Lee. It feels like the good times are starting to come back to Stevenage. I hope so. And this is to respect the Pen-y-bont because we know how good they are, you know. And this, what an achievement. What an achievement. What's going through your mind when it goes to penalties? How are the nerves? I'm so proud. You get to the 90th minute and you're thinking, please hold on, please hold on. Unfortunately, we concede and then you're thinking, it's the lottery. We've still got a chance. And if we had lost tonight, I'm still so proud of that group of players. Never mind the penalties. What about the 90 minutes, Lee? Because I've got to say, you pushed Pen-y-bont all the way tonight. Yeah, listen, I think tactically we did well. Pen-y-bont was such a threat all 90 minutes, and we had to, give up possession, give them, let them have the ball, and then we had to pick our moments. And you need someone like Ethan Can then who can pick them off. His running was unbelievable. You've mentioned Ethan Can there, Lee. Are you going to have a bit of a problem? Don't mention him too much, Shauna. Yeah, I know, because are you going to have a bit of a problem trying to keep hold of him in January? Absolutely not, no. Well, I hope not. Ethan's been brilliant. He's come in. He's a massive part of what we want to do going forward. We want to be playing in the Welsh Premier League over the next few years. That's our objective, and he's a big part of that. Character in the penalty shootout, then Coughlin in goal. What a performance from him, Lee. He was outstanding, and he deserves that. So many players in that team tonight deserve that, But it really feels special time for Scott. He's been so good for me for the last 2 or 3 seasons, and yeah, that's brilliant. There's a bit of carnage happening behind us, but you're through to the next round. Would you fancy? Well, I know games are still to be played tomorrow, but yeah, anyone at home with this atmosphere, and a special mention to those mini ultras, as we call them, the noise they were creating and the banter in the stands. We need that. We're trying to grow a fan base and we're trying to grow as a club. Well, I'm sure the mini ultras will be celebrating tonight. I think it's past their bedtime though. Billy, I'll let you go. Thank you so much and huge congratulations. Thank you very much. Wel, oedd ag un gêm arall hyn yma Kate Connor yn mynd i prestatyn o 8 gol i ddim, felly nhw trwyddo i rownd nesa yn gyfforddus iawn, and I'm pleased to say I've got Scott Coughlin joining me here. Scott, you look a bit lost for words, I'm not going to lie. What a night for Llanelli. What's going through your head right now? To be honest, I'm just trying to gather my thoughts. It was such a up and down game, wasn't it? And you could put the thankfully the lads got there in the end. I can't concentrate, I'm absolutely knackered. Scott, I don't blame you at all. We'll talk about the penalties in a minute, but I've got to say, Lee John, your manager, to say what a 90 minutes from you guys. You took Pen-y-bont all the way tonight. Yeah, we had a game plan and the lads executed it really well, in all fairness. There was times you're going to have to dig in and fair play to Can. He scored a great goal for the second and Baker's for the third, but it was about grinding out, and we said, if we can get 70, 80 minutes in the game, that's what we wanted, and thankfully we got the win in the end. Did you feel you had to hang in at times? Yeah, of course, when they scored at 2-1, I thought, here we go, it was about not caving in, to be honest, but no, fair play to the lads, obviously I'll have all the plaudits, but the lads dug in well. Penalties then, Scott, what's going through your mind? Any nerves at all? No, to be honest with you, my record lately hasn't been too great. Lee will tell you that. But no, we did a bit of research before the game and, thankfully it come well. Yeah, the homework paid off. In terms of the rest of the season, what can this do for Llanelli? It's going to give you so much confidence going forward. Yeah, no, of course. Obviously, we've got our targets and, obviously it's a big boost tonight. And thankfully, we took the league form into tonight as well. And hopefully we can carry on with a big game in Amlaido next week now and, get tonight over the way. And we'll focus on that then. And you're through to the next round. How much does that mean? The smile on your face says it all. Hopefully we can get an away tie. I was saying to the boys before the draw for this round, hopefully we can get an away tie and hopefully have a night out away up in North Wales somewhere. Well, look, thank you very much for your time. Huge congratulations. Enjoy the celebrations tonight. Yeah.
Wel, dyna ni am heno, ac mae'r ffocws yn droi tuag at PêL-DROED rhyngwladol Armenia yn erbyn Cymru dydd Sadwrn nesaf am hanner awr wedi 1, a wedyn ni fe fydd Cymru yn croesawu Twrci wedyn ni. Ond dyna ni am heno, am ddrama fan hyn ar Barc Stebenheath. Ciciawr Smotin a Llanelli o'r ail haen yn mynd drwyddo i rown nesa ar ôl middi Pen-y-bont o uwch gyngrair Cymru. Diolch yn fawr am eich cwmni chi heno yma. Welwn i chi tro nesa. Nos da.